بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أرنا الحق حقا وأرنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وأرنا اجتنابه، أما بعد. Дерриге марша догӀийла. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀаккха, вежарий, вай эфир дӀайолаелла. Вай даиман дагадаьлча ма-хиллара, чу подключаться дечо, эфирна подключаться дечо, цо вай хӀокху чу кхийсина йолу и бакъонаш ю-кх тӀаккха, лар муха вала веза, хӀораммо а шен бехк, хӀоцунаха, кхерамаза лар муха еза. Цуьнан шай вай билгал йина инструкци ю. ТӀаккха хӀокху чу волуш верг, эфире чу волуш волчун хӀоранна хаа деза. Шайн аккаунте чу ваьлча цуьнга язъян лой. Язъян ло, тӀаккха мила ву хаа луш а хуьлу. Цундела дехар дара хӀокху чу волучаьрга, массаьрга а. Канал йина, канал тӀера чу бовлар. Канал муха ян еза вай, хӀокху тӀаьххьара чу кхоьссина ю шуна иза билгалдина, муха ян еза канал тӀе чу муха вала веза. ТӀаккха иштта, къаьсттина Нохчийчохь болчарна, иштта в общем Россехь болчара, ладугӀуш болчара. Цара YouTube чохь ладогӀар, иза гӀолехь ду царна. ТӀаккха вистхуьлуш волчунна хаа деза, шайн аз царна а билгал ваккхалой. Ас буьйцурш Россехь хуьлуьйлуш я Нохчийчохь берш хуьлуьйлуш бу. Цундела дехар ду, вежарий, массаьрга, хӀораммо а шайн кхерамазалла ларъяр. ТӀаккха вай чат бакъонаш, чат бакъонаш. Иза шен хаттар дерг хаттар дан йиш йолуш ву, вистхила лууш верг вистхила йиш йолуш ву. ХӀоцунаха хьашт доцург, оьзда боцу мотт а, тӀаккха шайн йолуш йолу критика а доьгӀна. Критика елахь проблема яц. Иза уместный критика хилчахьана, цхьа шайн хетарг ца дуьйцуш. ТӀаккха хӀун дара вай? Хетарг дуьйцуш дац, уместный критика ю. Зелим, ажи ву хьо лоьхуш, связи вала. Со валийталахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун дара вай кхин кхуза хьахо дезаш дерг? Амма дац, Акраман вистхила дезаш. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сенго да, Вежарий, аша дийцина, дийцина, вежарий. ДӀавайира шица, ам дӀавайина. 3 секунд бен разрешить дина царна, иза 3 секунд хьалха разрешить дина. Ма дац, хьан вогӀур хир ву. Мила Акраман вара иза, хьуьлла цхьа передача еш ву иза? Перевод да, сон аз. Акраман аьлла, Ӏавазина вара. Hello. Доцца дийча, вежарий, вай хӀара чат вай кхул хьалха хьаха ма дара. Вай къоман юкъара хӀума ду вай дуьйцуш дерг. Цундела шайн вистхила йиш I hate niggers. Шайн вистхила йиш верг дехар ду-кх, вистхилар, хьахдар. ТӀетоха, дӀадаккха хӀума далахь иза Ӏад ца дитар. Баракаллаху фикум. ХӀун бахара цо? Кхета ма ца кхетира со. Ажиев Зелим лоьхуш вара кхин. Ажиев Зелим? А. Ӏабо кхидара цо, Ажиев Зелим лоьхуш вара кхин. Ажиев Зелим лоьхуш бац. Ажиев представитель волчух тера ду Акраман, да? Дийцаре, да? Цу хатта кхаьчча вара, цу вайтам вац, да. Давай, да. Декъа. Внимание ца тоьа царна, да? Жин меттахь долу, нацан ца вай, ша тхьаман вац. Там бац, внимание обычно хьан ца тоьа хаьа. А, да. Ма дац, ма дац, и кӀоршаме ма дийца вежарий, можешь, цхьа вистхила цхьаъ дахьаш, серьёзно веана хир ву. Собар дийр ду. Вай, ладугӀуш ду. Дуккха майраш бахказа дан, да. Тажи мена дикан дар. 0102. Хьашим эфир разнообразие бо я? Да. Разнообразие яра, разнообразно йолуш хьуна дала. Адреналин меттан дика хуьлур уьш дац, оцу дог ца догӀуш волчун эфире вистхила дац, иштта раз хьабаьхкича нормально. И ваца ма вацалаш тӀаккха йо. Ну, нага. Дог, нагахь санна дог ца догӀуш, дог даьлла лаьаш валахь, важа цхьа якар вац, цхьа луц дог ца догӀуш. Да, да, да. Важа, важа, важа волча вичи дика ду, да. Акраман цуьра гӀоле ву баца деза. По плану, по плану. По плану? Так. Алда халай тептар бывает. Тептар шан шварт дарвайт йон, юкъан гӀеччи. А, со хӀун аттар чор из. ХӀинца дукха йочу, Хорватия, дарий из дуьйцу дерг дон. Ца нох, ца гӀалгӀай кӀантана. Волчун, ам депорт ялеш бу аьлла, ца голодовка шеш депортаци ца йита. ХӀинца и нах бац сон. Хорватия вара иза? Саида Хорватия вара. Вара, Хорватия. Хорватия, Мамад Амин Хорватия вара. Ан депорт я гӀерташ, тӀаккха вуьйш, оцу ман дуьхьал бевлла цхьа голодовка йина хӀума ду-кх цигахь лаьтташ. И постоянно ю эс Хорватия и проблемаш. Да. Да, цун, сон хӀун дагадеана, и, хӀинца европейский, и, страна чу йогӀуш ю и Хорватия? Ю, Европе. ХӀинца и, эцу кӀантана депорт ялеш бу уьш. ХӀинца и депорт ечийнахьа, то есть Россияно дӀакхайкхина ву-кх иза, то есть Россияно, волчунах. Запросить вина иза. ДӀавоьхуш. Депорт, а? А, дӀавоьхуш. Россия дӀавоьхуш. Да, Россия дӀавоьхуш ву иза. ТӀаккха цунах дерг дешчийнахьа, цӀа мацах дийна дӀадехьа, бовмахашка хила аьлла. Иза цхьа обвинение ю цунна тӀе кхуссуш юха. Юха цунна сторона, оцу кӀентан сторонано хьахош дерг ду иза, маца боху цара, 17 года дара ма цунна, сехьа волчийнахь, Турция волчийнахь цунна 13 шо бен дац бан. Доцца даьлча со валарч ву. ХӀинца и дӀавала гӀерташ бу аьлла, как бы судо решение йина аьлла дуьйцуш ду-кх. Вот и дӀавалар, оцу кепара и стаг дӀавалар, церан хӀун основание ю те, интересно дийна. То есть, стага оцу махкахь хӀинца Россияхь, масалан, хууш ду, то есть оцу правозащитникаш цига хьахийна гуш ду, что этого человека будут пытать, дийна, в худшем случае его убьют или там отправят там на мясорубку, дийна, Украине, ду, на верную гибель. То есть и хуушехь, масалан, шайн и хуушехь, я ца хаьа царна иза, я шайн цхьа нормаш ларъе езаш ю церан, лаахь ца лаахь, дийна, цигахь, долу къам хӀаллакдеш талахь. Общий А? Общий Евросоюз хьалаьцна политика, антимиграционный политика юкъ иза. ТӀаккха за счёт вот этих элементов, примерно, царна цхьа жимма мара тасал хӀума царна карадой, элира бахар аьлларг, масала, тоьаш ду царна иза. И мара тасал хӀума карайчи разгружаться еш ю-кх Европа. Разгружают Европу потихоньку за счёт вот этих. И мара тасал хӀуманаш дац, уьш хьа а луьйцуш. Но меттехь правозащитникаш массара дуьйцуш дерг хӀун ду? Полностью хӀинца человека, запросил, например, человек запросил убежище, и полностью окончательное решение в отказе ему убежища масийтта инстанциях, чекхвала везаш ву иза, и чекхваллалца, и полностью чекхваллалца депорт цхьа хӀума хьехо йиш яц церан боху. Но тем не менее, акхара, антитеррористический протокол, закон олучунах иза разработать йина. Массе пачка ю иза практически европейский. Вот оцу юкъе вохуьйтий, оцу юкъе вохуьйтий таг, адвокато информация запросить йичи даже, с целью безопасности государства оснований разглашать йиш йолуш яц олий, даже он досье хьа а ца луш, досье хьа ца елча, соответственно, хьан адвокате защита ца йолу цигахь. Досье хьа а ца луш, просто на основании какой-то белой бумаги дуй, и решенеш выносить еш, хӀара пачхьалкхан кхераме ву олий. Кехат дег даже хьа а доккхуша, убежище запросить йинарг даже, дӀа а хьежоша, и процесс дӀайолуш ю-кх Европе. То есть, и таг хӀаллакйийр вуй шуна хууш дӀалуш ву-кх цара, вуй? И таг хӀаллаквина вуй хаьа царна, например, человек приехал, запросил убежище, и тот, кто запрашивает убежище, показывает им прецеденты, кхетий, таг Украине вахийтина гойту цара, чувеллина гойту цара, байинарш гойту цара, Европера цӀа баьхкина, Украине дӀахьийсинарш и примерш гойту цара. Да, общая картина такая, лично тебя, как это, каким боком касается, коснулся ли. И ответ, да, и те, конечно, коснулся, да, он ежедневно нах дӀа а буьгуш, на мясо чукхуссуш хилча, аьлча, и достаточно ца хуьлу цигахь. То есть, и хӀун ду иза, цхьа адам дац и защита строить ешиг, и защита строить ешиг диаспора ю, единым кулаком олу цунах, гӀарчӀ дӀахӀоттаеш. И дӀахӀоьттина мел ца хуьлу, иштта, барзо уьстагӀ санна цхьацца дон катухуш, дӀатеха бу кху нах. Валлахь, тӀаккха хӀун башха хила, интересно, хӀун претензи ю, масалан, иштта нах дӀалуш болу европейский странаш, дукха дӀалуш болу странаш, Россиян хӀун претензи ю церан, Россияно нах хьийзабой, нах бой и бохуш ду. Ну, иштта политика йоккха хьакхара царна претензиш йо, вукхарна претензиш йо, масала, Иранна тахана тӀелата бахьана цара лохуш долу бахьана, масала, озвучивать деш долу бахьана, хӀунда аьлча демонстраци еш болу нах, протест еш болу нах, масала, уьш царна тӀехь къизалла йина, уьш байина бохуш, цхьана агӀор и дуьйцу, шолгӀа агӀор шаьш дуьйна и уже кхо-виъ таг вийна дуьйна, оцу ICE организаци ю-кх иза, цхьа орган ю-кх иза, миграционный орган. То есть иштта политика хьокху цара, кхечо динчун мер кӀел детташ. И общий политика ю иза, оцу хӀумане хьежа, политический заявлениеш, пачхьалкхера политический курсай, оцу хӀуманна особо внимание в таких ситуациях обращать еза аьлла ца хета суна кхузахь, как-никак, независимо от политического курса, правовой рычагиш ма хуьлий любой пачхьалкхехь. И правовой рычагиш грамотно использовать де, грамотно нах хила безаш бу диаспора, опять же, эшче дӀагулбеллинца. Масала, хьош ву со буквально перед эфиром, и Казахстанехь убежище отказ йина, дӀавала хьийзош волу оцу нохчичунна Австрехь йина демонстраци. Хьош ву со, кхо-виъ таг ву-кх цигахь лаьтташ верг. Основном бераш ду. Кхо-виъ, пхи-ялх таг ву-кх цигахь лаьтташ верг, масала. ХӀорчӀал дӀа а дахана вай, дӀахӀуттуш ца хилча. Я раз аьлла дуьйна, цхьа адвокат лаца, цхьа таг дуьйна, хӀаллаквийр вуй хууш, цуьнан бахьана гуш, вовшахтоьхна, цхьа бюджет ца хилча, тӀаккха шена хуург вовшийн олуш ца хилча, цхьа дӀагуллуш цхьа центр ца хилча, иштта, опять же, хӀокхарна тӀехӀотта да вац аьлла хеташ йолу меттиг юй, хӀокхара гӀовгӀа а йоккхур яц, иза-м хӀара цкъа хьалха 10 чекхдаьлла, хӀара а чекхдер ду аьлла хеташ долу меттехь шайна луург хьадоккху миччанхьа а, любой меттехь. Валлахь, кхидолу къаьмнаш дуьйна, Европа тӀекӀал ма туху цара дуьйна, шайх хьакхалуш цхьа хӀума хилча дуьйна. Шайла демонстраци, шайга дуьйна. Вай дуьйна, особо бохуш долу, вай чӀогӀа дуьйна, нохчий дуьйна, ма чӀогӀа слабо гойтуш ду дуьйна. Да, на сегодняшний день дӀайоьдуш сурт ду-кх ахь дуьйцург. Курдаш бу-кх хьуна Европа тӀекӀал тухуш, маьӀ-маьӀнехь дуй, масала, шаьш шайна поддержка е, хӀула курды, хӀула Сирияхь а, Иракехь а йолу шайн автономи, йолу автономи керара йолуш ю шайн, аьлла, инзаре Ӏедалх лета а леташ, беспредел еш, беспорядкаш еш бахкаш уьш бу-кх хьуна вай. Оцу хӀуманна призыв еш дай. Цхьа дуй дӀахаийтар дуй, гӀорт гуртам дӀа а хӀиттина. И ду вай дуьйцуш дерг. Демонстрацеш яц, масала, еш йолу Европехь. И митинг хуьлийла, цхьа нах гуллой. Цунах пайда хуьлий? Делла, ас хӀинца оцу йишин цӀе дицделла суна, Румынехь яра иза хьалаьцна йиш берашех къаста а йина, хьалаьцна яра-кх цхьа йиш. Оцунах уггар суна хууш тӀаьхьарчу хенахь европейских странах уггар чӀогӀа цхьа хӀули эффективный гӀовгӀа яьккхина прецедент и яра. Цунах дика бахьана хилла а, дика пайда хилла а го суна. Валлахь, суна ца бо дагахь. Арена ца а бехьа нагахь санна нохчий вовшах тӀехӀитталуш бацахь, вовшах шайн бусалба ваша хӀаллак ца вайта, гулбаллуш бацахь. ХӀун хани лоьху ахь сийдолу нохчийн къам баьхча а дайн дуй? Массанхьара а хӀинца, хьажалахь. Официально они признают Путин, да, даже трибунале вигна, военный трибунале судить веш стаг ву аьлла признать вина ву иза. А если взять местные марионеточные власти, например, республиканские, Нохчийчохь болу нах ахь хьалаьцчи, и кху дуьнен тӀехь мел йолу санкцеш чу а тоьхна, экстремисташ бу, хӀорш бу, вуьйш бу аьлла, объявить бина лаьтташ уьш а бу. Но дӀа а хьой царна, дӀало-кх цара стаг, хӀа, олий. ХӀунда луш ву аьлчи, цара пытка йийр яц бах, цара хӀумма а дийр дац бах, цара, хӀу я бакъонаш цуьнан ларйийр ю бах, дӀало-кх цара. Цара бакъонаш ларйийр ю бах аьлла дӀавелла волу иза, масала, обратно 2021, то ли второй год дӀавелла волу стаг, хӀинца юханехьа Германе хьавеана цхьаъ ву иза, цӀе ца йоккху ас цуьнан. Вайна хеза-кх цо дуьйцуш долу хӀуманаш. Вайна окху чохь болчарна хеза-кх цо дуьйцуш долу хӀуманаш. Цо дуьйцуш долу хӀуманаш, и конкретно шен эс дӀадаьхьна, Ӏадайн дуй хьуна, хӀаллаквина. Тахана а дуй хьуна, Германехь, масала, вогӀуш гича, Ӏедал догӀуш гича, ша лаца догӀуш ду моьттуш, и страхаш йолуш. Конкретно балехь ву-кх и накъост, масала, боху ас. Цара пыткаш йина. Цара до того пыткаш йина балехь ву-кх иза тахана, и тӀаьхьа диснарх цунна на всю жизнь ду, молодой ву-кх иза. Примерно боху ас. Украине дӀа а бигина байинарш хаьа вайна, дӀа а бигина чу кхийсинарш хаьа вайна, тюрьма чохь вийна волу Дауд, масала. И шадерг гуш ду-кх царна, долуш ду-кх иза. Иза грамотно вовшах а тоьхна, вахьдилла хӀинца, цхьанхьа чу баханий, вукханхьа чу баханий, вукханхьа хӀинца вай дош дуй, оккханхьа вайн дош дуй бохуш лелаш цхьацца нах а бу-кх вай, масала, политический балаш лахьош эр ду-кх вай къоман юкъахь. Вот за счёт этих вопросов хотя бы цхьа тӀегӀан тӀе даьккхина и вопрос, цхьанхьа поднять дина и вопрос, цхьа хуьлий, цхьа хоржа хӀоттийна, иштта хотя бы йогӀуш хилар и балаш ду. Масала, презентабельный вид йолуш, цхьа мелла а ду, международный право а йовзуш, тӀаккха багахь мотт болуш, масийтта мотт хууш болу нах а, масалан, улле а бан гӀарчӀ аьлла, иштта дӀабуьйлабелчи, соьга хаьттичи, и доверие хьаялийчи, оцу диаспора доверие хьаялийчи, шегахь йолу дӀахӀуьттур бу аьлла хетара суна, оьшуш болу нах, эшахь сом вовшах тухур дара, эшахь важа ду, важа ду. ТӀаккха тахана проблема тӀееанарг ша цхьалха вуьйш ву-кх шен проблема царна, шен болу гергара нах гӀо до царна, баччара дан хӀума а доцуш дац иштта. Лаьтташ ду-кх тахана хьал. Цхьа масех стаг ву-кх цига ведда лелаш дац, масала. Валлахь, нагахь санна за границей хӀора меттахь болчохь нохчий цара шайна вовшах сагатдеш ца хилахь. И «моя хата с краю» бохуш долу хӀума дуьйхьна чӀогӀа нахана юкъахь цхьа марзделла хӀума ду иза дуьйхьна, но хӀетте вай хаьа-кх дуьйхьна кхана цунна шена и тӀедогӀий. Тахана суна хӀума ца хилчахьана вуьйш Ӏаш волу стага кхана обязательно цунна тӀедогӀуш ду. ТӀаккха тахана ца хаьа суна. И а ву нагахь санна, ларлуш яцахь нагахь санна вайна. А правозащитникаш бац, разные цхьа правозащитный уьш гӀуллакх, волчунах. Организацеш гӀуллакх правозащитные. Цара ца йо цхьа действие, церан влияние яц на власти разных стран Европы. Вайнех организацеш юьйцахь я иностранный юьйцахь? Иностранный юьйцу аса. Ну, цигахьа даже сложновато ду хьал хӀинца. Масала, цхьа дӀавала хьийзош волу цхьа стаг ву, масала. Цо шен вопрос хьалаойу. Но он хочет оставаться анонимным. ХӀунда аьлча кхузахь чекх ца далахьа, кхано дӀалахьа, иза цӀахь дӀагур ма дай. ХӀокхо йина йолу протест ю, хӀокхо ша цӀера валар дийцина бахьана гур ду, ша цӀахь хьийза вар, и нехан цӀераш яхар, и хӀума дар оцу цӀахь болчарна дагӀур ду, дагур ду, тӀаккха меттахь хӀара озало ма-дарра вахьа дийца. А ма-дарра вахьа а дийцина, цунна гонтахь нах гулбина, цхьа вай ваьшна дӀа ца хиттичи, церан а ма дац дан хӀума ду. Цара шайн стандартный формальность лелор ю, кехат язйийр ду, там приостановить я бахьана дийр ду, депорт елахь ду, обжаловать я бахьана дийр ду, реза боцуш высказыванеш йийр ю, там СМИ дехьа-сехьа сообщать деш гӀо а дийр ду цара. Но ахь конкретно хьо, ахьа е хьоьца болу нах хай, хьан диаспорай меттах йолуш ца хилчи, церан кирахь кӀеззиг хӀума хир ду. ХӀунда аьлча шайн къоман юкъахь долу хӀуманаш тӀехьа, шайн долу хӀума а тӀехьа решить ца долуш, даппал цхьа йоккха гӀовгӀа ца эккхачу хӀума хийца а ца луш, хьолаш ма дай дуьненахь лаьтташ, кехат тӀе вахьадиллина цхьаъ ду, хӀара бакъонаш ю адамийн аьлла. Амма лелош дерг абсолютно кхиниг дуй хаа ма хай вайн. И бакъонаш ларъян волавелчи цигахь хьо тахана судья кхера вай, масала, адвокат човха вай, тӀаккха и правозащитникаш човха бой, и политизировать дой, хьан гӀуллакх дуй, иза хьо нохчо ву, бусулба а ву, гӀазкхашна яй, там ацерца бала хьан бена а веана ву, хьайн идея йолуш ву, хьайн дош долуш ву хьо, овощ яц хьо, всё, хьо оьшуш вац оцу пачхьалкхехь, цхьанне пачхьалкхехь оьшуш вац хьо тӀаккха. ХӀунда аьлча ты активный человек, от тебя неизвестно, чего ожидать. Вета, тӀаккха оьшуш ца хуьлу хьо. Оцу цӀахь болу оцара вайн цхьа къамел деш хенахь, цара дийцкъи, вай моз тарделла Ӏаш долуш санна. Моз тарделла Ӏаш дац дуьйна, хӀара тхан пачхьалкх яц, хӀара тхан латта дац, хӀара тхан къам дац. Кхетий шу? Цундела тхайн пачхьалкх йолу дела, тхан къам долу дела, тхан латта долу дела, оха тхайн хӀума дуьйцу дуьйна, хӀума ца дуьйцу. Амма тхайчунна тӀекхаьччи, тхайн адаманна тӀекхаьччи, цхьа бахьана дан гӀуьтту тхо. ГӀурту тхо дуьйна, бакъдерг дӀа а олу хьо, миччахь велахь, хьенца, в чей бы адрес это ни звучало, кхетий? Шу санна, цӀог таӀийна ца Ӏа. Иза хӀума как раз Акраман вара кху чохь, цунна дӀахазийта бара аса, ма ца дийзара. Европехь къаьстина, суна хууш цхьацца оппозиционный российским властям или пехотинцам дуьйна, Нохчийчохь болу цхьацца партиш ю-кх, насколько мне известно, кхо-йиъ хир ю-кх жигарехь. Ну, цхьа громко о себе заявить дина партиш ю-кх уьш доцца дийцича дуьйна, дуй тхан. Церан хӀинца масала, оцу направленехь, то есть хьо, оцу направленехь цхьа а дан хӀума дац церан. Я бала бац дина. Хьагуш со-м кхечу оцу, вопрос риторический тхуна, Ансар, далахь а, сан хӀетте хоттуш со ахь волахьаш дуьйна, дуй. Почему цхьа хӀума ца далуьйту царна, интересно дуьйна, ну, Ӏедал царна дуьйна шайн связь ю, къаьхьа ду бохуш лелаш болу нах, неужели у них нету вот этой системы дуьйна, хьан къомах волу стага, нагахь санна иза депортировать, хӀаллаквай, чукхуш валахьа, хӀей нах, собар де, стаг дуьйна, хӀокху царна хӀуманна веана вара иза дуьйна, ша хӀаллак ца вайта, шайн пыткаш ца яйта, ша дуьйна, Украине чу кхоссина вен ца вайта аьлла. Неужели царна и система дуьйна наладить ялуш яц шаьш болчохь? Ваша, ахьам, и вайнеха а кхеран Ӏедалехь боцуш болу цхьа изгнание ду-кх вай, йолу организацеш, там, правительственный ю бохуш еш, там, около еш, цхьа пачхьалкх къам латтош ду бохуш беш уьш биц. ХӀокхеран шайн Ӏедалехь волу депутат хуьлу иза я цхьа региональный чиновник хуьлу иза. И система, и машина ю, яхар, и машина система ду, дӀайолаелчи, цунна даш шайн а ца хуьлу кхеран хӀума. ХӀунда аьлчи бюрократи ю, хьан кехат тӀехь дерг долуш ду, хьан кехат тӀехь ваӀдиннарг долуш ду, хьан, ХӀара суна вевзаш вара, оцуьнга со вистхилира, оцо и бара аьлла долу хӀума абсолютно болх беш дац. Кхетий? По знакомствам, по опять же, средства массовой информации мощный рычаг ду, масала. И правозащита а ю мощный рычаг. Уьш грамотно использовать ян, цаьрца контакт йолуш, уьш хьалагӀатто хууш а, лууш а кӀеззиг нах бу, цхьацца беш бахьанаш леладо. Амма уьш хьалагӀаттайчи ахьа царна дӀадала хӀума ца хуьлу, масала, если вопрос касается меня лично, я не хочу, чтобы меня показывали, чтобы обо мне рассказывали, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйре кхузахь саца аьтто ца хилахь, со дӀалахь, суна опять же проблема хир ю. Иштта сложный хӀума ду иза. Цундела ду иза грамотно оцу юккъехь лелаш стаг хила ца веза, тоба хила еза, шорта нах хила беза. ХӀинца, масала, Европа хьалаьцчи, шайн цхьацца, олу иза, цхьацца группанаш ю-кх нехан, там, группа врачей, там, группа коллегии адвокатов, там, группа строителей, группа бизнесменов бохуш, эцу шайн вовшахкхеташ, шарахь дуьйна шайн хилла кхиамаш а буьйцуш, масала, шайн синкъерам а беш, халха а бовлуш, шайн мерза ресторане хьагуллуш, эццахь хьагуллуш. Цу нехан СМИ-ца связь йо, цу нахана нах бевза хьуна, шадерг девза хьуна, амма шен къомаца абсолютно бала болуш бац уьш, церан бала болу хӀума единственный, шаьш долчохь дика дӀанисбаларрий, шаьш долчохь дика Ӏаррий, шайн, хӀун яра иза, карьерный рост хиларрий, шайн личный интерес ю-кх церан. Да, хьуна тӀевода дон, нохчи ву аьлла, хьо дика хьажа а мега уьш, там, дика цега яа а мега цара дон, цхьа консультаци яа а мега цара. Амма в общем понятии шен къомаца бала болуш нах бац уьш абсолютно. Кхетий, цхьа хӀума тӀедеачи, тап олий дӀабовш нах бу уьш. Уьш шорта болуш бу уьш. А шен къомаца бала болуш, мотт ара а баьккхина лелаш болу нехан возможносташ кӀеззиг ю. Уьш дон цхьа а, суна цхьа образование эца а ца ларийна. Уьш цхьа дӀатасабала а ца ларийна, связь дӀатийсаяла а ца ларийна. Уьш цхьа активный вай цӀахь хьал долуш цхьа бевдда лелла уьш. А хӀинца дон раз аьлла бисна уьш. А хьалхе дина 20-25 лет назад хьа а баьхкина, шайн дерриг гергарлонаш дӀа а тасаделла, Ӏилма а эцна, шайн шадерг лелийна болу нохчий, эцу шайн летам цӀа а боьлхуш, хьа а бохуш, эцу шайн хӀун аьлла, коллегии адвокатов къематде, вай хӀун аьлла динарг, вай доктор, вай адвокат, вай бизнес, вай хӀун аьлла динарг бохуш, дӀавовшахбетталуш Ӏаш бу-кх уьш вообще хьуна. Самый бесполезный нах вай къомана, и нах го-кх суна кху аренца дуй. А бехкаш баха хӀума дуй аьлча, шорта ду вайгара бехкаш баха хӀумаш ду. Вай кегийрхошкара бехк баккха хӀума а ду, вай нахера бехк баккха хӀуманаш ду, дайшка, наношкара бехк баккха хӀуманаш ду. Хьенан дац иза дон? Вон лелаш кегийрхой воцуш, кегийрхо воцуш мила ву? ТӀаккха гӀуллакх доцург лелош нах боцуш мила ву? Шадерг процессы жизни ма ю уьш, неотъемлемая часть нашей жизни ма ю иза. Ну, и бохург дац вай и моменташ запустить еза дон. Дика хир ду, Ӏийса, Аллах реза хуьлда, баракаллаху фик. Цхьа тӀетухур дара ас, хьуна хилда. ХьастагӀа, масийтта бутт хьалха ду моьттуш ву со, иза эфир йолуш элира аса. ХӀинца ша Ӏуьйшинчун чам дика ма хаьий адаман. ХӀинца со араваьлла, Нохчийчуьра араваьлла хан аса ягарйичи, масала, айса яьккхина йолу хан ягарйичи, айса ожидать хӀун дина, айса дан дезаш хӀун хилла, тахана со муьлхачу хьолехь ву, и кхо моментан жоп дала хаьа суна. Айса ожидать динарг иллюзи хиллий хаьа суна, айса дан дезаш долу хӀуманна тӀехь айса къа ца хьегий хаьа суна, и къа ца хьегар бахьана долуш тахана бесполезный эр дац ас, цхьа чӀогӀа кӀеззиг пайда хьаболуш го-кх суна сой. Кхетий, чӀогӀа кӀеззиг пайда хьаболуш го суна сой. Оцу кегийрхойша метте со тахана ас цаьрга хӀун эр дара тахана? И дахар сайн хьан чекхдаьлла, оха таханлера дийне хьавеача, ас хӀун эр дара? Ас цаьрга стройкаш Ӏадита эр дара, масалан. Ас цаьрга security белхаш Ӏадбита эр дара, там, перевозчикаш белхаш Ӏадбита эр дара. Аса максимум Ӏилма Ӏамадар. Хьала а вахьа а ас аренца, кху аренца Ӏаш хилча. Хьала а вахьа а дуй хьуна, и денош дӀадоьлхуш хилча. Хьала а вахьа а дуй хьуна, и жимал дӀайолуш хилчи, оцу 25 шера тӀех валлалц ахь къахьегчи, кхидӀа хьуна дуккха а хӀума хууш хир ду. И 25 шо чӀогӀа сиха тӀекхочу иза, инзаре сиха тӀекхочу, и тӀекхаьччи вунах сам 25 шо ду олий, хьо цец а волуш. 25 шо а тӀекхочу, 30 шо а кхочу, 40 а кхочу. Цундела цхьа мелла а и дешар дуй, вай къоман оьшур долуш ду иза. Инициативный волуш, шен къоман са а гатдеш, бала а болуш волу тагехь цхьа говзалла хилар суна йоккха плюс гина, хӀунда аьлча шиъ хьалаьцча, масаланна, бала болуш верг цхьаьнгахь Ӏилма ду, и бала а боцуша, шен личный карьерный рост бахьана долуш, шен личный хӀуманаш бахьана долуш Ӏилма Ӏамийнарг ву. Оцу бала болчунна тӀе ваха атта хуьлу хьуна, цуьнгара алссам пайда а болу хьуна, дог лозуш алссам хьийза иза, важа верг сиха кочара вахархьара бохуш санна. Цундела и дог лазаррий, и къомаца бала хиларрий, тӀаккха и къам маьрша даккхаррий, мохк маьрша баккхаррий, и кегийрхой жимий долуш, кегий долуш хета и моьтту иза, и беккъа тӀом бац иза, беккъа еккъа тоьпаш кхиссар яц иза дуй хьуна. И топ кхуссуш верг лазайча тава а веза дуй хьуна. Цунна чу ваха, тӀом дӀабаьлча хӀусам е а еза дуй хьуна. Цунна социальная жизнь нисъе а еза. Иштта дуккха хӀуманаш ду-кх уьш. Цундела оцу кегийрхошка и эрна хан ца йойуш, эрна дахар ца дойуш. И шорта дуй хьуна в рамках дуй хьуна дозволенного Ӏилма хьаэца шорта аьттонаш бу тахана кху дуьнен тӀехь. Оцу тӀехь хан ма яй аьлла, иза тӀетухур дара ас, хӀунда аьлча и оцу тӀехь хан яйарх хуьлуш йолу последствиш ю хӀара тахана хуьлуш ерг дуй хьуна. ДӀахӀотта хьо ца хуьлу, хӀума девзаш хьо ца хуьлу, хьайн накъостна а, хьайн гергарчунна а, хьайн чуьрчунна а, тӀаккха цуьнан хӀума тесна дуьту гена долу, юха кул тӀе мелкъа баьллачу хенахь орцаш дохуш, тхан стаг дӀалуш ву, хӀара дина харцо йина бу. Вай девдда лела. Иштта и тӀетухур дара ас. Аллах реза хуьлда, баракаллаху фик. Сайд-Ӏали, хӀинца нохчийн диаспораш яц, аренца йолу. Мягко говоря, пассивный болу шайн бусулба вежаршна гӀо даргахь, вовшийн гӀуллакхе хьажаргахь, цаьрга хӀун эр дара ахь? Делахь цхьа Абдуллаев, хӀун эр ду цаьрга? Делах кхийра эр дара кхо уггар хьалха. Уггар хьалха тахана, масалан, хӀора шен маслахьат хьалха а даьккхина вай лелаш хилча, я шена дика хилахьара аьлла, я шена сагатдеш хӀора а хилча тахана, вай хьал иштта хир ду-кх. ТӀаккха вай я вайна тӀе вац саг хир вац, ван вийна вайна цхьаммо гӀо а дийр дац, я вайца бала болуш саг хир вац. Тахана вай тӀаьхьалон са а гатдеш, вай хьалаьцна йолу гӀурч, масалан, гӀаттаьлла, ши агӀо хӀораммо дӀакхоьхьуш ца хилча. Тахана вай хьал иштта тиша хуьлу-кх тахана. Вай дӀахьаьжча гуш ду-кх вай массо а метте дӀабахана хила болу нах, хьалха дӀабахана хила болу нах, цара уьш тӀебогӀучарна сагатдеш хилча, церан гӀуллакхе хьовсуш а хилча, тӀаккха царна оьшуш дерг деш хилча, Ӏедало цаьрца цхьаьна, муха дича а, лерам бо, тӀаккха церан аз дӀа а кхочу, уьш цхьа кхин Делан дуьхьа уьш ца лелча а, шайн къоман дуьхьа а, шайн хьолан дуьхьа а уьш лелча, общий хьол боху ас. Царна массарна а пайда хуьлу цунах. Амма шайн цхьа личный хӀума чекхдаккхий, шена кехат хьаэций, цхьа шений, шен гондахь болчарний гӀуллакх дай, уьш лелаш хилча, дукхачу хьолахь хуьлуш долу гӀуллакх. Иштта ду вайн ма-гарри, чӀогӀа цхьа намаз бала боцуш хуьлу, я цхьа дала уьш вуьту а ца вуьту, я шаьш а ца деш, дукхачу хьолахь иштта нислуш бу-кх уьш. ТӀаккха вай хьал тахана вайн ма-гарри хуьлу-кх, нахигара орца деха дезаш хуьлу вай, керистера орца деха дезаш хуьлу вай, ТӀаккха я вайна гӀо дан вала саг ца хуьлу дукхачу хьолахь дуй. Эш тидам бинехьа, хӀинца тахана а, селхана а вай хьалха наблюдать дина а ду иза. И эш тидам бинехь цхьа боьха политика ю оцу Ӏедалш дӀакхоьхьуш хӀинца. ДӀа ойла йича, Абдуллаевс элира-кх иза. ГӀазкхишка ала ма дац, дӀа ойла йича, акхара гӀазкхех ведда воьдуш волу саг хьа а лоций, юха а верзой, гӀазкхашна дӀа а лой, гӀазкхаш царна дуьхьал чу кхуссуш ву иза. ДӀа ойла йича, цхьа боьха политика ю-кх лелаш хӀинца тӀаьхьарчу хенахь, Америкера а вай хийла, вай тидам бина-кх вай, военный рейсаш царний, и нохчий хьа а луша, цаьрга контракташ хьалха 30 саг валира, цара юха 5 вала, юха 10 вала, иштта хьабаркош бу, масайтта уже рейс йина Америке, уьш просто обычно бевдда бахана, тӀамах бевдда бахана нах бу шуна, уьш мел берш, 22-й год дуьйна дахьа, с 22-го года дӀабахана нах бу шуна Америке баханарш. Иза цхьа неӀарш хьаеллаелла хӀиджратан. ДӀабахана уьш, дӀабахча цара буьтуш бац уьш цигахь, хӀинца цигара цара уьш юхатохуш бу, юхатосуш бу, юхатесича, нуьцкъара юхатосуш бу уьш, юхатосучу хенахь, хӀу цунах, оцу военный кеманца юхатосуш бу уьш. Вукхара сразу Москва встретить бо я, обработать бо я, контракташ подписать йойтий. Цо, там, получается, Америка, Россия царна тӀом беш ю, но церан же гражданство хьан юха а кхуьйсуш, шайна же дуьхьала тӀом бан арабохуш. Цхьа логика кара ца йоккху хьуна цигахь, дац? Хули лош бу, мича кхача бу. Особенно вайна тӀехьа цара и практиковать еш ю бусулбачу нахана тӀехь и методика. Трампа ма бакъдерг деза. Хьагайтинарг гу ду хьайна цхьана вашо ма-аллара. Реальность сегодняшних европейских стран или вообще мира дуьйн, цхьа цара юьйцург демократия, это не работает. Работает только сила, короче, дуй. И ду цо хьагайтинарг. Хьагуш баьхна ша ма бора, хьагуш баьхна ша. Ну, алхьамдулиллах, вайн на руку ду-кх иза, хӀума дац. Дика ду-кх иза иштта. Хаа дика ду-кх, тӀаьхьалонна еша аьлла. Дика ду. Зелам, хеш ву йо? Ву. ХӀинца аша тидам бинехь, цӀахь и авариш яц, чехка машина хаьхкина йина йолу авариш дукха хьолехьа, и сотрудникаш хуьлуш бу-кх. Уже суна схьахетахь хӀинца. Ну, хӀинца сан коьрта чохь кхо-йиъ случай ю-кх иштта доьгӀна оцу сотрудникаш. Я, масалана, хӀокху церах цхьацца хьаькамаш бу бохучеран бераш авариш йина, я сотрудникаш авари йина, чехка машина хаьхкина нах байина. И случайш совцуш яц. И случайш хӀинца и совцуш яц, тӀаккха цо гойтург тӀаккха а юха а доьгӀна, и некъан бакъонаш простой нохчашна бен ца хилар гӀуллакх иза. Хуьлий? Дера хуьлий дац бакъонаш. Не то что некъан бакъонаш, любой бакъонаш, церан да, цара хӀуъа лело мега тӀе дуй. Цара да нах байа мега тӀе машинаш ечча. ТӀаккха уьш тӀе, тӀаккха Украине богӀучу бац. Украине гӀазот дайча дац, церан, в кавычках долу гӀазот. Царна ца хилла иза дуй. ГӀийла цхьа тӀе шен доьзал кхаба гӀерташ волу цхьа саг вац, цхьа тиша машина тӀе вуьйцуш волу. Цуьнан поворотник болх беш яц, цу чуьра лампочка егга ю, короче, дац олий хьа а лоций, хӀара тӀе Украине дӀавахийта везаш ву, тӀе шен хен лампочка ца хийцина кхо дац олий. Иза тӀе Украине чу кхуссий тӀе вуьйцуш ву. Штукх церан иза нийсо ца хилча, Аллах дин ца хилча, иштта хуьлу-кх дай, кхиниг хир дац. ХӀинца тӀаьхьенна авари ю-кх, иза цхьа сотрудник вайна ю иза. Сайн машина Закан-Юрта юкъахь. Ша велла моьтту цуьнан авари йинарг, делахь нах а байина-кх цо. Оцунна цӀернаш махка богӀур буй те, интересно? Бехк боцуш, и машина тоьхна аьллий? Адам цӀернаш махках бевлла бах полностью. Вах. Ацу мила вара цигахь, кхин вацара иштта, авари шина хьенан вара иза бераш тӀе. Замит Чалаев, кхин цхьа масех хан. Бераш ца йинера авариш. Делимханов верчара. Уьш муссо а бу, цӀий тӀехьаьрчина, машенаш тӀехь цӀий тӀехьаьрчина. Царна и правилаш болх беш яц, и, соответственно, болх беш йоцун дера. Уггаре дукха и цхьа трагический авариш еш берш уьш ма бу дукхачу хьолахь. Уьш хьуна новостиш чохь гойтур дац хьуна, Чигитрад тӀехь. Царна меттехь гойтур бац хьуна, дуй, цара авариш еш, и статистика гойтур яц хьуна царна. Дела, иштта, масалан, ойла йича, иштта Дела мостагӀа, масалан, я йена 200 километров в час хьала а яьлла, масалан, дукхачу хьолахь, и по встречке чу тухуш ма ю цара машинаш. И на обгоне тухахь, и чу-чу тоьхна, масалан, бехк унахь доцу саг вий вийна, цунна доьзал бо битина волу саг варкх, махкара ваккха веш, по идее. Если ойла йича дац. Цара иза махкара воккхур вац хьуна, цунна доьзал махкара боккхур бац хьуна, цунна цхьа хьовзам бийр бац хьуна, ур-атталла новостиш чохь гойтур бац хьуна. Дела, ма дукха ю авариш тӀе, иза, оцу Кадыровн ши чу, Турпалали ву цуьнан фамилия. Шелара вара, мичара вара, Гемчикара цхьанхьара. Цо ма байара иштта нах тӀе. Представь, тӀехьа машен тӀе нах бойуш, мел чехка воьдуш хила веза иза. Да, субханалла, обгон волуш, и тоьхнийра цо иза. ТӀе а тоьхна. Рамзан санна тоьхна. Иза тоьхна мелаш воьдуш вара, цундела, короче, цуьнан бехк буй бахьара дац. Сиха ваха веза бахьара, тӀе а чу тоьхча тоьхна. ХӀинца ойла йича, 200 вогӀуш волу саг, масала, иза, сравнить дайта, 200 вогӀуш ву хӀара. Ваша хьалха йоьдуш йолу машен 60 йоьдуш ю, масала. Цу шина разница 140 километров, как бы, час. Лаьтташ йолу машен юй, допустим, цуьнах 140 вочу лаьттачохь машен тоьхча муха хир ду? Иштта удар ма ю иза. ТӀеяшахь тоьхча, кхетий? В лоб тоьхча ма и 260 хир ю цигахь разница, допустим. 60 вогӀуш ву хӀара, важа 200 вогӀуш ву, 260 хир ю. ТӀеяш тоьхча 140 ю иза. 140 хьа, 140 хехкина ю чу машен. ДӀатоьхча примерно хӀун хир ду дай. Цундела в лоб тоьхча, тӀеяш тоьхча, йоккха разница яц цигахь. ХӀорш еза машинашкахь хуьлуш ма бу хӀорш, хӀорш яхкелла, Европе еш йолу, типа, немецкий машинашкахь бу, масала, Мерседес тӀехь. А хӀара яц, Святая Русь яц, там, Россия щедрая душа яц, короче. Цара еш йолу семёрка яц, допустим. Цу тӀехь хуьлуш ма вуй, важа пекъар дуй. Шен гӀийла дуй цхьа. Тасвелла волуш ву, масала. ТӀаккха тӀеяш тоьхча, саьнгаш тоьхча, кхин баш йоккха разница яц. ХӀинца Европехь хуьлу и цхьа автобанаш тӀе, цхьа определённый скорость вахьа мегаш долуш. Нохчийчохь и Россия ю моьттуш вац со оцу кепара автобанаш тӀе. Кадырове гуьйту иштта автобан? Скорость снизить йиш йолуш бу и? Да, дукха меллаш ваха йиш. Например, там 120 километр меллаш ваха ца мегаш ду хьуна, автобанаш хуьлу, я билггал мел хуьлу иза. Так ца доху. Хуьлу меттигаш бу. Иза Россия елахь гӀали юккъехь яц хьуна Нохчийчохь точно, иза ма сан. Елахь да. Проспектехь яц? Ю царна-м яц, там, простой нахана-м дай. Гелик тӀехь вега вахьа йиш яц бах цига. Вата веш ву бах пенах кхетта. Вала пенах кхетта ваьтта валар иза. Не, нах ца бойуш. Иза а къайлаваьккхина цара и машен тӀехь вийнарг вуй, лазийнарг вуй цара. Дийна вац ца хаьа иза-м бан дича. Вообще хилла доцуш къайладаьккхина цара. А? Мила вара? Оцу и адам тӀе машен тоьхнарг вуй? А. Иза. Иза дийна, цо машен тӀе тоьхна дийна иштта баба? И случай къайлаяьккхина, мила ву, хӀун ду, мила ду, цхьа тезет-мезет нах олуш, цхьа хӀума дац бах. Иза гучуяккха тӀаккха-м адам Адамийн медалаш тӀе вахьа Ӏаьнел гучуяха езар вай. Цхьа видео хӀума яц хӀинца, яц даже, Кадыровс аварийн Адамс. Ну, ас дийнахь яьккхина вайна гина. Аса хеш вуй? ДӀахаьдийра тӀехьа. Хьо хеш вац хьуна, если что. ХӀинца хезий? ХӀаъ. Аса-м цу дийнахь хьатесна хилла вайна гина видео йоцург, кхин яц бара ас, иза чукхосса йиш ю, моьттуш вац. Сурт, видео-м яц, иштта цул совдаьккхина хӀума ду моьттуш вац. Адам метта ца веана те хӀинца? Гойтуш ма вац цара. Оцунца, Зелим, оцу Адамица кхин цхьацца нах хилла аьлла хьахийра-кх дуьйна. Церан хӀума дуй те? Цунца цхьа, вайн друг, цхьа боксер, цхьа друг ма вара цунна. Тоже тӀе вана бохуш вуьйцуш. Ой, цуьнан хӀун яц, цуьнан цӀе, фамилия хӀинццалц суна, короче, дай. Ас хӀинца олу. Тайсон вацара? Тайсон кличка яра цуьнан. Тайсон, мегаш кличка яра цуьнан. Мотт хьокху Тайсон аьлла мегар ду-кх со. Мотт хьокху Тайсон. Подлец Тайсон. Профессиональный Тайсон. Да. Тайсон Про Макс ба. В общем, хьан дийцара вайга хьакхаьчча, хӀун ду, и чӀогӀа лазийначух тера ду, и юйцаг ву иза. Ара, Туйсан. Короче, чӀогӀа лазийна, короче, хьан хетарехь, хьан дийцарехь, мел бакъ ду аьлча, 100% аьлча, вайна вайга хьакхаьчча информаци, что кхин хьан хетарехь, коляски тӀехь бен кхин цкъа а кхин лелар волчух тера дац. Хьан хетарехь, кхин болх балар болчух тера дац, да, ша болх беш хилларг? Да, уже всё, короче, дац, да. Болх бина ваьллачух тера ду. Адам хилла дӀавур волуш вац вуй, иншалла. Иншалла. Цхьа тӀаьхьа цхьа боьха хӀума яра и кӀант, дац. Муха эр ду, цхьа юьхь тӀехь цхьа верг цхьа, муха эр ду, цхьа нур дайна хуьлу-кх дуй. Оццул жима волуш ша дац, уже цхьа гина, цхьа боьха хӀума хир ю-кх хӀокхунах. КхидӀа гена мел йолу а, короче, аьлла хеташ. Цхьа я хьекъал доцуш, цо эццехь ша элира цо эццехь, вайра царна. Меттан говза вац ша, Ахмат Сила аьлла, дӀавахара иза трибуни тӀера, трибуни вуй церан, короче, Так, как раз таки, вот, кхин хьекъал доцуш болу нах ма буй, царна безаш берш, цхьа быдло олу цунах, оьрсийн маттахь аьлча, дуй. Вот как раз таки, это, из той категории, да, цо Рамзанан кӀант иза, уьш цхьа быдло ма ю, уьш, дуй, кхин цхьа а хьекъал доцуш, Ӏовдал хилчахьана хӀумма а ца хилча, главное хӀун ду? Шега дӀа и де аьлларг ден, Путинца де аьлларг ден, дийр хилчахьана, кхин царна кхин хьекъал долуш нах оьшуш ма бац. ДӀаваханчух тера ду-кх иза. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вистхуьлуш шаьш ваьччунца цхьа вистхуьлуш вала. Аюб, связехь вуй хьо? Хезаш вуй хьо, Аюб? Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вашингтон, Веденский районера вац те? Мила варг? Адамс тӀе Вашингтон. Адамс тӀе Адамс тӀе Вашингтонаг бац. ХӀа, хаац. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Кегар йолуш ю цхьаъ, цу дийнахь. Салам. Вийна цига. Дог дика хилла хьан, децург къаьсташ делара. Интересно дара иза. Муха ду хьал, вежарий, могуш дуй шу, хаза вуй шу? Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду. ХӀара связь жима дика яц хьуна, схьахетарехь, хьо кхечу варте хац цо, Сокол. Дика йоцчу, тера ду вара, чохь вашас элира, и отпуск Кафирова гойтуш яц цара. И, скорее всего, я вайра дукха чӀогӀа дика ярна, иштта цунна яхаар медаль кечвеш хир бу уьш, медаль уьш гучуваккха яр чӀогӀа леза. И медаль олла еш ву кечйина ца хилча, гучуваккха ца лууш, къайлаваьккхина латтаво хир ву. Цунна памятник хӀотто мега ду хӀинца. Посмертно. Ай, бац, ай, вистхуьлуш ду. Цхьа хӀума хаттар дара ас. Атто бала, Сайд-Ӏали. Москва, субханаллах, Москва, боху аса. Америкера депорт йина, массо 24 вара я аьлларг, Москва, я 44 вара. 29 вара хьалха йина хиларш. Цхьа кхо-диъ бутт хьалха дара мел цунна. Украине дӀахьовсийна, уьш хьовсийний? Цу хенахь соьга кхаьчна информаци вай цхьа гергара кӀант вара цу юкъахь. 29 вара уьш, цара, уьш дуккха болчаьрга кегийчу нах, кегий нах буй царна юкъера, кегий наха цаьрга куьйгаш тӀе а дайтина бахара оцу тӀе, контракт тӀе. ДӀахецна ца бахара, чу ца буьркина бахара, ну, контракт язош дӀасабахийтина бахара, распределить бина бахара, цул тӀаьхьа, уже цул тӀаьхьа цхьаберш баха гӀерташ, цига дӀа ца баха бахьанаш лоьхуш, ахчанаш дала гӀерташ, уьш иштта баркаш баркъаш дуй, хӀинца цигара хӀуъа дина отмазаться дан гӀерташ дуй. Ну, уьш дукхахберш цу хенахьа, и 29 сагана дукхахберш, уьш цаьрга контракташ язъяйтира цара. Ну, вот гой хьуна, хӀинца оцу хӀуманна тӀехь болх беш болу нах, аренца болу нах, хӀара хӀума хӀинца Украинехь хуьлу уьш, Европехь хуьлу, Америкехь бен дац, ну, я гӀазкхий цхьацца оппозиционный СМИш хуьлу, полностью огласке езаш серьёзный вопрос ду иза. Масала, чӀогӀа серьёзный вопрос ду иза. ХӀинца тахана нохчий жимтаг ахь Ансар, суна вохеш ву, шуна муха хеш ву? Суна ву вохеш. Сон сайна галал те бохуш ву. Шайга вохеш ву те марчон сайнцам. Сабар ду. Интернет дуьнен тӀера галлалийта моьтту. Хези хӀинца, хези. Хези. А, метте, ну. Ансар, хьо къамел деш волуш дӀахедира хьуна. Иштта хӀума, хеза шуна. Аса-м боху, хӀун ду, оцу тайпа долу, хӀинца 29 стаг ду хьуна, просто из-за того, что их депортировала другая страна, ДӀа а бигина контракт шайн цхьа а бахьана я бакъо ма яц и церан. Масала, Нохчийчуьра хилчи, хӀинца нохчий кегийрхой вац, чӀогӀа цхьа тупиковая ситуация бу тахана, хӀинца гуш ду вайна Казахстанехь, масала, аэропортехь оцу тӀамах ведда вахана волу цхьаъ ву аэропорт чуьра ара а ца валийтуш латтош цара. Важа дӀавала хьийзош цхьаъ ву, масала, хӀун ю хӀара я, Хорвати хьататтабелла, Турци дехьа буьллу, Гуьржехь собар переждать деш Ӏаш, Арменехь деш Ӏаш, Москва ва российский городашкахь тийна-таьӀна шай-шай цхьацца гергара нахе дӀасабахана Ӏаш. Шорта бу кегийрхой, просто шорта бу. Уьш дӀакхаьччи а, дӀакхаьчча шаьш белхаче, дӀакхаьччи а ницкъ хуьлу царна дац. Царна депорт йо, и всё, церан кера дӀало шина тахана, прямо аэропортехь дуьхьал богӀий дӀабуьгу-кх уьш. ДӀа а буьгий, эцу шайна даккха хӀума а ца карадой, ФСБ, масала, московский ФСБ, шайна даккха хӀума ца карийнехь, Нохчийчу дӀало, нохчашка дӀало цара уьш, соответственно, контракташ дӀахьийзадо. И хӀума тӀехь болх бан безаш тема яра, иза конкретно ду, и тӀехь болх бан безаш. ЦӀераш ю, фамилиш ю, там цара хьийзинарш бу, байинарш бу. Конкретно болх бан безаш тема яра, ямдун. Абу Халид, Тумсо, марша войла. Хеш вуй, вистхилла. Во, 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 салам алейкум ва рахматуллах. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, марша войла. Оцу Европехь цхьацца политический деятельш ду-кх вай, царна так или иначе, жима связанный хилла ву-кх суна хууш. ХӀинца вопрос, вообще кегош да дуй те оцу нах, хӀинца Европе депорт еш хуьлийла нохчий, я кхечу дехьа-сехьара, масала, хӀинца хьо чу валли, я хеш гуш вацара оцу чохь, Хорватера дӀавала хьийзош волу кӀант вара тхан хьахо ваьккхина. Цхьа хуьлу цхьа на масштабном уровне дуьйхьна, диаспоро воздействие йийр йолуш дуьйхьна, болх, план хала хуьлу те цигахь оцу нехан дуьйхьна? ХӀинццалц хилла-м бац, цхьа а сацийна-м вац дӀалучара. ТӀаккха дуй вай карахь хӀума, абсолютно цхьана карахь хӀума дац. Цигахь онда зӀенаш еза, шайн зӀе йолчу пачхьалкхаш кхечара шайн гӀуллакх до, церан яккхий диаспораш ю, примерно туркаш, кхидолу къаьмнаш хьалаьцча. Церан шайн общий йоккха, шайн банк хуьлу, шайн адвокатура хуьлу, связаш хуьлу. Вай шук рака лебедь санна дуй, шена-шена ша лелочух самукъа а долуш, хӀинца со чӀогӀа къаьхьа деш ву бохуш, иштта самоуспокоение йолуш дӀайоьдуш хан ю. Хьаммо а дийца а ду. Вай йоккха дуьнен чохь а ладоьгӀча, вайн накъосталла деш, вайн гӀо деш цхьа саг вац, цхьа саг. Ни бусалба, ни керста, шайн интересаш хьалхехана бу. Вай цӀе бренд ю, чеченский, вот, и бренд санна использовать деш ду, Ӏаш бу. Дуккха дӀабелла вай, вежарий, масийтта дӀабелла вай, цхьана дас ницкъ бац, саца а ца вина, шайн луург дӀало, шайн луург чу а вуллу. Тахана вай санна преследование къам дац хӀокху дуьнен чохь дуй. Цхьа а бакъо йоцуш. Цхьа а бакъо йоцуш къам ду-кх вай. Цыганаш санна лелаш дуй. Валлахи, биллахи, таллахи, вай мичча чу дахча, мел яккхий парламент чу дахча, мичча вай дахча, уггар хьалха ният АллахӀ Делан дуьхьа а долуш, железно. АллахӀан тӀе шолгӀа болх тӀебиллина а волуш, шен динехь а волуш, мичча чу вадахь, АллахӀ толам белла араваккхар ву. Уггар боьха волчу, боьха алкаш Ельцин волчу чу вахана, оцу бен болчу чу вахана. Оцу чохь догӀун шен сий, оцу умматан сий а айдина аравелира Зелимха дуй. Не сяду я аьлла дуй, Зелимха, Зелимха бохуш, цу чохь берш цхьаьна. ТӀаккха тахана иза ду вай масал. Иштта дӀа чу а ваьлла дуй, къамел дан йиш йолуш, корта охьатаьӀна оцу цхьанна хьалха мичча онда чу вада, парламент чу вада, хьайн суранкуй дӀа а теллина дуй. Со нохчо ву аьлла, со чу вогӀу веза кхин тӀаккха цу чохь, шена АллахӀа, шен къомо тӀедиллинарг чекхдаккха деза. Театр щас не моя, это я не сказал, он не с нами, мы не договаривались, бохуш дуй, хӀара троянский коньш чу а ца хоьхкуш дуй, велар шуна со. Алла рейсон. Валла, им, за ай элик масалан. То есть нах боций я и диаспора йоций ма дац вай аренца. Алла ма аллара, и рак щука лебедь дон, бекъабелла Ӏаш болу дела. И проблема, неужели решить йолуш проблема яц иза, вац, нахе муха агӀор кхайкхам бан беза те, хӀун дан деза те, я цхьа решение гой ван цигахь? Ел цхьа решение яц цунна. Вай на международной арене вай закрепиться даллалц, вайн цхьа бакъо хьаяллалц. И бакъо вайн мел чӀогӀа корта бичча луш яц, иза дуй я езачун оьшучу хенахь и бакъо, хӀунда аьлча и дӀаала, и аз дӀаала, тхан нах дӀа ма баллийта ала, иштта нах безар вайн. Ну, хӀокху ца хуьлу цунах, да? У Запада свои интересы, шайн планаш ю. Хьо мел чӀогӀа независимость хьо лаьтташ валахь дуй, цара шайн план ю-кх. Хьо гӀазкхашах летта хьо леш валахь. Контролируемый. Царна шаьш хӀу леладо хууш. Вай признать дина, хӀокху Европо действительно оккупированный ю Нохчийчоь, геноцид йина ю аьлла, цхьана Украино аьлла, кхин цхьанна дас а ца аьлла. Вай Палестинел ховша ду. Вайн Палестинехь динарг ца дина. И кхо Палестина мина вайн Нохчийчохь шина дамо. Ваьлли вайн цхьа орца гӀо лаца, ваьлла мисканаш, доӀанаш деш йолу. Дерриг дуьнен тӀехь мисканаш ши ю, оцу маьждигашкахь цхьа гулдина долу нах, ахчанаш ши и гӀо хилла-кх вайн. Иштта гӀийла миска доху, дечо жихӀад деш, дӀабевлла тахана говорунаш, ораторш дукха баьржина цу санна, деш хӀума доцуш дуй. Дац вайгахь хӀума, карахь дац вай. Вай карахь хила цхьана голос хила еза вай. Серьёзно голос хила еза вай, меттиг хила еза вай. Оцара хилийча. Но хила-м ца хуьлуьйту, гӀазкхаша ца хуьлуьйту, хӀокху Западо ца хуьлуьйту. И Абдулвахьид, ма олуш вара. Висло. И Саид Хусейн вара иза цхьа Алаудинов Аптис 300 тысяч хьадаьккхина, хьийзайнарг цара чукхоьссина. Саид Хусейн. Я Саид Хусейна Дудаев Ахьмада Ӏеха а вина, Боснера цӀа вигина, ша шен зӀам хӀоттор ву, кхахь де машен лур ю, цӀенош лур ду баьхна. ХӀара церах теша а теш, цӀа ван боху, Боснера дӀавигна-кх цаьрца Ӏеха а вина. ЦӀа вигна, хӀинца дехой хьа а кхайкхина. Аша воьхьара шаьш, я шаьш передовой дӀа чукхуьссуш вара аьлла. Иштта хьалахӀоттийна боху кхара цунна Дудаев Ахьмад вуй. Стукач Замиди доттагӀа. Иштта спецопераци йина-кх кхара Саид Мухьаммадин тӀехь. Так, и цхьа пхьармот буьйцург вуй ахьа вуьйцург? АхӀа, хьалха царна цхьа хӀуманаш дуьйцуш цига Европехь, Австрехь. ХӀун юха, ас цигара юха вада ве цхьа кхечу дӀа ца вахана иза, Цара Украине чукхоьссинера иза Ӏеха цӀа вахана волуш хьалха. Юха цигахь цо дуьйцуш видеош яра цо, Алаудинов Аптис шегара ахча хьадаккхийта, вайтар шадерг. Иза кӀелхьарваьллера иза, Боснехь иза кӀелхьарваьлла цигара ведда, юханехь. И хӀинца, цо хӀинца цхьа обращение хезча Боснера еш яра, ярий? Да. Ну, точно дехьа маца ваьлла хилла ца хаьа суна, ну, факт, цара хӀинца Боснера цӀа вигна-кх иза. Тахана ду моьтту суна, тахана далахь, селхана далахь, и Дудаев Ахьмад связи а вийлина, шаьш кхахь де хӀума дийр дац, ша шен зӀам хӀоттор, балха а хӀоттор ву, машен лур ю, сийна цӀе дийр ю баьхна, хӀара Ӏовдал тешша царах. Иштта цӀа а вигна, хӀинца иштта и условия хӀоттийна боху, или дехоша шаьш воьхьара, я шаьш дӀа чукхуьссуш вара передовой дӀа а ваьхна. Ойла еш, наказание муха еш ю. Алаудинов хилойла иза, Дудаев Ахьмад хилойла, Чингиз гӀар хилойла, хӀара борш йоцу хӀуманаш хӀорш хӀунда ца боьлху цига? То есть, и гӀазот ца хилар билгало ма ю иза, кхарна наказать во стаг хӀаллаквай. Чукхуьссуш меттиг ю-кх кхарна, кхетий. Ну, кхарна ца лаьа цига баха. Амма кхидӀа волуш волу стага цига чукхуьссуш, я кхин цхьанне доьзалш бац цигахь, я хӀорш шаьш бац цигахь, иштта цхьа бехк-гунахь доцуш, я цхьа коьртана дика воцуш, могуш воцуш волу стаг а цхьаьна, иштта чукхуссуш, болх беш бу-кх хӀара кӀентий, яхь йолу кӀентий буй, Путин пехотинцаш. И Сейд-Хьусен Кирован бара ю, Абдулла, Аюб. ЦӀа вигна иза, ара вуй, Ахьмад Дудаев, хьакъ долуш яцара газа. Цо Ӏеха а вина, связе а виллина, ша къаьхьа дош лора а ло, ша балха а хӀоттур ву, машен лур ю баьхна. Ӏеха а вина, цӀа вигна. Араваьлла хилла те Россия? Ара а ваьлла, хӀинца боккха деношкахь цӀа вигна ву иза, как бы, кхетий? Ара ваьлла, Боснера, юха, как бы, цхьа Европе чу ца вахавеллачух тера ду иза. Юха чу ца вахавелча, юха уьш связе а биллина, цара Ӏеха а вина, цӀа вола, дӀавала, цхьа яц цара, короче, цӀа а вигна хӀинца иштта движение дӀайуьйцуш. ХӀинца Дудаевс цхьа кино яккха еза-кх, хӀума цара лерара балхахь ву аьлла, цхьа ваха а вина дуй, кожаный кресло тӀехьа. Ахьмад-Хьаьжин сурт хьала а тоьхна, Ахьмад-Хьаьжий, цуьнан кӀант Рамзанний, Путинний, кхеран эла волу. ХӀара кхоъ дӀа а хӀоттийна цунна хьалха, кожаный кресло тӀе ваха, иштта балха а хӀоттийна бохуш. Иштта хӀума дан деза-кх нагахь санна шаьш. 300 тысячан тӀе кхин а цхьа 700 тысяч дон, цхьа миллион ахча а луш, къинтӀера воккхуш, Алавдиновс дина йолу харцонна. Делан да, оццул чӀогӀа наивный саг муха хир ву, субханаллахӀ. Цу тӀамах ву кӀелхьарваьлла гӀаддогӀун Ӏаш вара хьуна, ас вуьйцу шуьга. Юха яхь, цу паст йош дӀаваха кхин дакъаза вела кхин. ХӀара хӀун масал ду, хаьий хьуна, Абу Халид? И нах, уьш хӀун нах бу, хӀара дика ду, хӀара цхьа ойла дагадеана волу стаг вац, Делахь, иштта, вуьшта ду, цхьа къам, цхьа нахчий ду, хӀара а ду, цхьа къонахчийн дош ду, хьан цӀа вола бохуш, и боьлхуш кхара беш ма буй уьш, годами хьабахьаш бу кхара оцу нахана тӀехь, аренца болу, цхьа хӀума а хир дац, вайна моьттуг дац, хӀара хӀокху керста нах безаш лелаш тхо а дац, иштта цхьа тахана, иштта цхьа каяллалц бохуш, Ӏаш ду вай бохуш, кхарах теша а тешна, кхеран дашах теша а тешна, цӀа воцуш волу стаг вуй, цунна масал хила дезаш. Ша хӀума ду иза, хӀара а ду, Джамбетовна динарг ду, кхин маса ду уьш. Цундела нах нах боций, кхеран дош дош доций, тӀаккха пехотинцо делла долу дош а, иза бусалба динехь а, и дош дош лоруш дац, я цхьана хӀуманна чот дуьллуш дац, кхаьрца бина барт барт лоруш бац. Цундела и хӀуманаш хаа деза бусалба стагана. Хьуна а царна цхьа хӀума Ӏоттадалле шена. Короче, смертный приговор йина цара цунна, получается. Дехошка шаьш ве аьлла, я шаьш воьйтур ву аьлла, дӀа а вигина чу а кхоьссина, кхин дӀа бой ойуш беш санна кхара. Сайд-Ӏали варан ду, цхьа хӀума хоттур дара. Аш хьуна, Абу Халид. Хьайн ца лаахь, жоп ца лур вац цунна. Ца дала йиш юй? Дера ю хьайн ца далахь, ца лаахь. Всё. Иза, дуьйцуш цхьацца нах, масала, хуьлу-кх примерно хӀокху чохь, Делах бойла, нахах Делах бойла бу аьлла ца баьхьий, тӀаккха кеманаш, хӀума баха ца баьхьий бохуш. Цу хьокъехь, Дала аьлларг дӀа а волуш, уьш муьлш бу юьхьанца, цаьрца охьа а уьш, олибаш, къамелаш ца дина диний, церан хьокъехь дерг кху чохь хьахийна дуй? Атеисташ хьокъехь бахьа ахь? БагӀа, багӀа, хьан вай. Делахь, дукха дийцина-кх вай просто. Хаттар, жоьпаш делла, хаттар, жоьп эфирехь дийцина царах лаьцна. Цаьрга ла ма дегӀа баьхна вай. Просто бусалбачу нахе ла ма дегӀа, шаьш Ӏеха ма дайта, шайн васвасаш ма яйта. ТӀаккха уьш дуьххьара шайн политика яржош болчу хенахь уьш баржа а ма бе, бийца а ма бийца, церан чаьрта шуьйх шайна ца хууш цхьа хӀуманаш ма дийца. И дийцина вай, тӀаккха царна дан дезаш дерг вай хийлаза хьехадина, тӀаккха царна Делан динехь йолуш йолу меттиг вай йийцина, тӀаккха царна бан безаш болу бекхам вай бийцина. Иза суна ца хаьа, иза а вай дийцина, хӀинца а вай дийцина дац бохуш делахь. Суна ца хаьа, бакъдерг аьлча. Интересно, хӀун ду хаьий шуна? Цхьа для сравнения, я буьйцучаьрга цхьа хӀумаш йича, настолько цхьа дешёвый къамел ду иза, дац царна даже реагировать дан дац. Цара олу, примерно, Европехь и ма ду, Турцехь важа ма ду, Америкехь важа ма ду, и ма ца дуьйцу аш, и ма ца сацадо аш, короче, шуна уллехь ма бу уьш бохуш, дац, масала. ТӀаккха вай бохуш дерг, во-первых, дена, вай мохк бу иза, дена. Во-вторых, дена, вай бохуш дерг, хӀинца соотношение муха хила езаш ю, цхьа рядовой вахархо ву-кх Нохчийчуьра. Цуьнан цхьаммо цкъа претензий вай, короче, дац, хьо Нохчийчохь, короче, харцо ма ца сацийна аьлла, допустим. Ца йина, короче. Вай даже рядовой дахархой ма дац, вай дац, допустим, Европехь. Имеется в виду, цхьа гражданаш, церан йолу цхьа бакъонаш йолуш, как бы, дац, Европехь хуьлийла иза, Америкехь хуьлийла иза, Турцехь хуьлийла иза. Вай тӀедехкина, дена, хьеший ду-кх цигахь, допустим. ХӀокхара вайга бохург, допустим, цигахь шу хьеший ду, шу карахь хӀума а дац, амма аша и сацо деза боху кхара. А вай боху, Нохчийчохь, допустим, ахь хьо мехкда ву бохий, боху, ахь хьо бусалба ву бохий, боху. И ца баьхча ма делахь, со мехкда вац, со бусалба вац, дон, со, дон, Делан мостагӀа ву, со вохвелла, со Путин, дон, пехотинец ву, со кхин хӀумма а вац, и пехотинец ву, со карахь хӀумма а дац аьлча, делахь, тӀаккха хьоьга дийца хӀума а ма дац аьлла, Ӏад тӀе дар вай. Шаьш мехкдай ду бохуш хилча, масала. Шайн карахь цхьа къаьхьа де ду бохуш хилча, допустим. Шаьш вообще гӀазкхашна кӀелахь дац, допустим. Да, шаьш любой хӀума хьадан йиш йолуш ду. Шаьш баьккхинарг толам бу, шаьш баьккхинарг паргӀато яьккхина бу бохуш долу къамел и, он, шайн дон сарадина дон бахьана болу дац, бахьана болу, масала, Европе бахьана хуьлийла уьш, кхечанхьа бахьана хуьлийла уьш, короче, дац, типа, цаьрга еш йолу претензиш чӀогӀа башха ма ю уьш, масала. Нагахь санна тхо Европехь президенташ делахьара, тхо, типа, Европе дай ду, оха кхузара, допустим, шайтӀанаш лаьхкина, короче, бохуш делахьара, тӀаккха дан дезара аша тхоьга къамел делахь, и Европехь шаьш дай ду бохуш хилча, тӀаккха хӀара шадерг саца хӀунда ца до аша аьлча, тӀаккха хир дарий, допустим, да, цхьа терх, шуьга бохуш дерг, аша бохуш дерг дуй, иза терх хир дара. ХӀокхеран хьекъал дац, хӀокхеран просто хӀун ду? Эццахь тентак яц кхеран, и пехотинец главных ролях верг вац цара, академик медицинских наук вац. Цо, короче, цхьа аьлча, кхин шаьш хӀун ала деза, иза повторять до цара, цхьа Европера, цхьа нах, цхьа цигахь хӀара али, вукхунна важа али, эццахь и али. Йонаш юьйцу кхара, допустим, да? Ва аьлла, короче, дац, типа, аша бохуча аьлла, аьлчий просто дац кхин, нислуш ца хилча, цига цхьа сосредоточенный дац. Мохк бу ден, дац, тхайга и паргӀат баккхалур бу аьлла хеташ ду. Цундела цу тӀехь тхайга къахьоьгуш ду. Иншаллах, цуьнан гӀуллакх хир ду. ГӀуллакх ца хилла дац. Кху некъа тӀехь ден дӀакхалха лууш ду. Оццул цхьа хьекъал доцуш, цхьа, и суна ца аьлча, и цхьа ши копейка, цхьа охьаховшийна, эцна цхьа иццаг чу воккхий, цхьа Ӏаш бу кхин пекъарш дуй. ТӀаккха Абу Халид Томсо, вообще царна реагировать деш дац, хӀунда аьлча, цхьа хьекъал доцуш волу саг вац, цунна реагировать дича, цунах тарвала кхерам бу-кх, короче, да, цуьнга ла а доьгӀуш, цунна реагировать хьо дан ваьлча, цуьнан уровне охьавоьду хьо. Уьш реагировать дан хӀумма яц, хӀунда аьлча церан карахь хӀумма йоцу дела. Вай даже хӀинца Рамзанца ма дац дийца хӀума. Цхьаммо бахара, типа, делахь, Рамзан хьакхетаран территори тӀе. Цуьнца цхьа переговораш ян езар баха цхьаммо, масала. О, переговораш цхьаъ хила ца еза, короче, цуьнан карахь цхьаъ хила ца деза боху ас цуьнга. Дика ду, хьакхойкху, я Рамзан хьавали, охьахаий, короче, хьавекъи, допустим, короче, да. О, Рамзаниг хьуна цхьа а дош далуш ма дац. Ахь буьйцуш бац, уьш вай вообще цхьанне метте хӀиттош бац, короче. Вай Рамзан вац хӀоттош. ХӀунда аьлча цуьнан карахь хӀума йоцу дера дац, типа, хуьлу, я в кусты схожу, я в кусты уйду бохуш, сагица ахь дийца хӀун дуьйцур ду дац. ТӀаккха, хуьлу, и Зеламха динарг дара иза Кремль чохь, допустим. Цуьнга Завгаевна дуьхьал охьахаа бара. Завгаевна дуьхьал ца хиъара, хӀунда аьлча Завгаев хӀумма яц цунна дуьхьал охьахаа. Иза ду вай хьал а, короче. Вай а ховшар дац Рамзанца охьахаа. Рамзан хӀумма яц цунна, цуьнца охьахаа, вообще хӀумма яа ма яц и. Вай нагахь санна охьаховшахь, Путиница ховшар ду вай дац. ХӀунда аьлча цуьнан карахь ду иза, Россия, он может решить, короче, да, вопрос. Ховшахь, цуьнца ховшар ду. Ховша ма деззара, нагахь санна ховша дезахь баа ас дац. Рамзанний, Делимхановий, хӀун яа дина ши там, Даудоварий, цаьрца охьахийша хӀума яа яц, церан кара хӀума а дац абсолютно. Нагахь санна Путинс олий, ша типа дӀавоьдуш хӀара ву, короче, допустим. ХӀара типа хӀокхо решить дина, короче, дац решение ю, хӀара типа со ву, короче, цо хьавойтий, тӀаккха а мегар ду-кх цуьнца охьа. А вуьш ца хьа а вен дац, типа, Кадыров хьа а кхайкхина. Цуьнца къамел лаьцна хӀунда аьлча хӀумма а яц, короче, дац. Кхилахареш, тем более яц, короче, дац. Тем более хӀара къамел шаьш беш, это вообще ца. Моя дон. Насколько ца мелочь выбрать, короче, да, ца не стоит этого. А, нийса, ецо дуьйцуш дерг оццул мах хета. Оцо ша чӀир кхайкхина волу Каримов Сулейман вара иза, я Сулейманов Керим вара иза, Керимов. Керимов Сулейман вара. Сулейман Керимов. Оцо ша чӀир кхайкхина, дӀайоькъуш ца гира цунах чохь. Ну, кӀада дика просто, да. Ага, иштта мах хадо дагар дац. Цо шен дош чӀогӀа кхочушдеш ву иза, любой хӀума ша аьлла долу дош чекхдоккхуш иза. Единственное, Шаманов тӀекхача, и йисна цуьнан ша иштта. Шаманов дӀавоккхур ву цо Керимов санна. Дош чӀогӀа лардеш ву иза, цхьа лахара мах хадо. Аюб, вуй, Тумсон кхайкхина Даудовс чӀир, тӀаккха иза юьтург хир ю-кх цара, юй? И просто куьг хьалаца тӀекхочуш аьтто боцуш Ӏаш ву боху. Кремлехь вовшахкхета юьтур ю цо иза. Зелим, со нийса кхетий, нагахь санна Россиян вайца переговораш елахь, Путин волуш круглый стол е боху-кх. Ну, минимум, иза как бы ещё цхьа условиш хир ю вай цигахь. Просто Путин ша вогӀу аьлча реза дац, вай-м дац. Уже цуьнан цхьа условиш хӀиттина, кхин а хӀиттина, тӀаккха хир ду-кх иза дац. Круглый, квадратный разница яц, короче. Главное, вай условиш хилчахьана. Вайн еза круглый хир ю, вайн еза квадратный хир ю, да? Зелимах, хьоьга цхьа хаттар дара сан, актуальный. Де. Азла, шиннах цхьаъ нийса доцуш муьлхарг ду хьайна хетарг олар. Масала, цхьаммо, цхьаъ, ин соьца зӀене вогӀу цхьаъ, тӀаккха иштта хьал де хаа лууш, тӀаккха шена хуург довзуьйтуш. Дуьнено вай юкъара балхана сагатдеш, бан ма буй вайн кегийнаш, баккхийнаш. Иштта сайн хуьлучух цунна хьехар ду ас, масалан, хьашт доцург ма де, иза де, кхин а хила, хьайн хаза ийман таде, олий, хьайн дан ма деззара кегийчу нахана хьехар ду ас, цхьана Украине гӀо ца боху ас цуьнга. Иштта къамел дина ас, оцу вукхара 13 шо кхаьчча, кӀант охьа а хаавина, цхьаммо юха важа агӀо ю, боьха а, цӀена а дийца, дена а хьежа де, охьа оцу шинна цхьа нийса доцуш муьлха хета хьуна, лартӀахь доцуш. О, дена, нана хьежа де бохуш дерг дац лартӀахь дан дуй. ТӀаккха ша и хатта ван де, нийса ваьлла, нийса. Вай дика цунна. А тӀаккха нийса, да, нийса ду хезаш ву. Суна ца хезара аьлларг, дера мо, зай дика яцара. Аса боху, и денна а, нанна а хьежадар дац-кх нийса бара сан иза, элементарно ма хета суна ян хаттар. Элементарно-м дара иза тӀаккха иза. И дуьйцуш дела боху ас, масалан, бераш Ӏехош, хӀун дина, мин дина бохуш, цхьа къамел до шаьш бераш охьа а ховшуш ду, дена, нана дехка бохуш. Къамел до. А, хӀинца кхетий со хьо боху. Ну, как это? Вопрос, а муду, настолько ца очевидно дуй, как бы, что ца уже, ца даже хӀинца гине он ца, как бы, ца особо дийца дог ца до, ца хӀумаш объяснять. Те уже массарна бойзанаш, алхьамдулиллахӀ, чу хьалхе хӀинца а хьалаьцча, там уже ца жертва пропаганды бохуш волу саг вац, иза уже вац цигахь. Ву аьлла ца хета-кх суна, дац, по крайней мере, хӀунда аьлча уже массаьрга дӀакхаьчча иза, цаьрга шайга а кхаьчча иза. ХӀинца уже ша харцонна тӀехь верг вуй, уже ха хууш харцонна тӀехь вуй, ша харцо юй-м хаьа суна, ну, кху тӀехь ву-кх со, короче, дац суна, 50 тысяч баттахь ца хилча, дац, зуда реза яц, короче, дӀагӀур ю иза, короче, дац, цундела со ямартхо хилла, милла хилла, короче, дац, короче, дац, зуда дӀа ца яхийтина, но балха ца лелча ца волу со бохуш, иштта дӀалелаш бохуш дуй. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ансар, вуй кху чохь вега? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Тера муарца надо. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Вон чо. Боша, Дела, бехк ма биллаш, вежа, юкъа ма ихка со шун. Я номер карца йир суна, ахь со яздина йолуш йолу хьоьца связи вала гӀирта со, дӀаяьккхина моьтту суна. Со мила хууш хир ду хьуна. ТӀаккха хӀун де боху аша, дуьйна? Кадыровс вийв ша кхайкхина йолу чӀир кхочушъе боху аша, Каримов. Ну, цхьа ву ойла, хӀунда ю аша сразу? Может, за кулисами къинтӀера ваьккхина хила мега Кадыров. Кремль чу маслахьате меттиг йолуш тера ду Путинс. Маслахьат. Зами да веккхал ма мега Шамановский. Азима, мел чо мостагӀалла долуш болу наци чу бац. Хах олий, берт. А берт хах, дика настроение долуш, хӀу хушули? Шуьга ма ало, арам бовлуш оццуьра. Цундела олуш ду кху пехотинец Путин мудрый политик аьлла, дуй? Цхьа хӀума доцуш ца дуьйху, дуьйцуш ца хилла цара иза. Я хӀун ду аьлла хета хьуна, Сайд-Ӏали? Политик ю иза? Кхерар ду иза? Я Кремлех кхерар ду иза? ХӀун аьлла хета? Я зависимость. Сайна хета, аьлла меги. Давай, куьг далар бая? Да, до метта изам. Забар ма яц, дол дуьнен тӀе мохь биттина ша хӀара таг, чӀир кхайкхина, тӀевогӀуьйтур ву ша бохуш. Изам цхьа Суна вац, цхьа нохчо ву бохуш волу, и мел воккха пехотинец валахь, цхьа нохчо ву бохуш цӀе ма юй цунна. ДогӀуш хӀума дарий те? Борж вац, и дукха ша дерг кхетий. Ансар, ахьа ала. Суна цхьа жимма кхин сурт го цигахь, бакъдерг дийцича. Масала, хуьлу иза Керимов, хуьлу иза, важа мила вара ва, Суьйли махкахь верг. Мила вара и ваца. Иза милла велахь а, и хӀинца хӀара Нохчийчохь верг. Ша берш, Дагестанехь берш хӀара, министрш. Они все люди Кремля. Оцу Кремле нах бу ша берш. Оцу Кремло хьуш оцу Кавказехь политик ю. И политик тенца везна ю. Хуьлу иза цхьа ша-шех хилла цхьа хуьлу цхьа происшествие, межнациональное происшествие олу вай. Цу юккъе сразу вмешиваться а до я, оцу шина къоман юккъера и барт бохо, и накал юй, и межнациональный конфликт, накал, иза чӀагӀъяй, и латтой къахьоьгу цара. Любой ахь вопрос хьалаьцча хӀинца, и Вайлдберриз тема хьалаьцча а, оцу нохчий, гӀалгӀай чучча бахийта, масала, суьйли нохчий, гӀалгӀай чучча бахийта, бахьанаш лелийра цара, шорта и моменташ лелийра цара. Соьга хаьттича, я не сторонник теории заговоров, но гӀазкхаша оцу ФСБ-но лелош генара дуьйна хьадогӀуш и хӀума дуй хууш ду вайн, ла хӀун дина хила йиш йолуш ду кхузахь. Меттехь заинтересованное лицо Каримов ву, заинтересованное лицо Кадыров ву. Но и шиъ а вайна ма хаъара, оцу ФСБ-но стоп аьлча сецар волуш ши таг ма вай и шиъ. Да фас аьлча чу хахкур волуш ву и шиъ, стоп аьлча сецар ву. И са дешнаш дац, и церан шайн дешнаш ду и шиъ. ТӀаккха тахана, ма-дарра дийцичи, Ӏовдал ма эр дац ас, эс дӀадаьнна нах бу вай шинне къоман юккъехь. И эс дӀадаьнна болу нах, масалан, окху шина тагахь юккъе цхьаъ деъчи, масала, Чимаев вай, Нурмагомедов конфликт яьлчи, оцу интернет чохь нохчий, суьйли боьха чучча етташ бара. Масала боху ас. Чучча бахана шайн хиг хьаюьйцуш вовшийн. О меттехь, опять же, Кадыров и Каримов, мила вара ва, Сулейман. А церан конфликт яьлли, опять же, цунна тӀехӀиттина суьйли яй, окху вайчунна тӀехӀиттина нохчий яй чучча етташ бу оцу интернет чохь. И накал яц, и латто оьшуш нах бу уьш, персонаж ю уьш, и и исторический вопрос дуй вай Нохчийчохь решить ца деш, меттехь дон, в течение дон нескольких дней вахьа а хевшина, вай къам паргӀат дитчи, вай ши къам эр ду-кх, вай паргӀат дитчи, вай решить дийр долуш долу вопрос дуй, уьш нерешённый латта а деш. ТӀаккха укх тайпа хӀара прихвостнаш дон, хӀара хӀуманаш юкъа а йохуша, и конфликташ латта а еша, и хьадохьуш хӀуманаш ду аьлла хета суна. Меттехь и конфликт латтош хьадиа, хьадиа, чучча тохайти, цхьа осадок чу йоьсси къоман, шина къам юкъехьа. Всё, и цель дӀаяьлла, эцу Кремле вахана, дика результат ю вайшинна аьлла, вовше куьг дала вахийкх и шиъ. И болх го-кх суна даза гена ранее хьа ойла йича цали. Ансар, велира что? Велира он са. У гӀалгӀай депутатан юьтур юй те цо чӀиришта? Делла дӀайийр яц цо, цхьанне чӀир цо, цхьа миска вуьйр ву-кх цо. Цхьа миска стаг вац, шена юкъахь, шен къаьхьа де дош сийна цӀе ю ша ала, цхьа миска стаг вуьйр ву-кх цо. Цхьа жимма а оцу Кремлехь мара дӀатасаелла волу, царна интерес йолу, царна оьшуш волу стаг вуй, цунна просто раз дӀа а хьожур вац хьуна иза. Цара кхуссуш волу стаг вуй, Ямадаев санна, иштта болу нах байъур бу цо. Каримов, получается, вуьш хилахь Кадыровс юьйр ву-кх, вуй? Цхьаннена оьшуш дац вай барт хилар. Иза, и латтош хӀума ду вайн юкъахь, вайн мостагӀалла долу церан. Чуьра комментареш, чукхуьссуш броши просто еш ма яц. Вай настроенешка хьовса а хьовсуш, так, хӀорш оьшучу хенахь задействовать балур болуш бу. Дуккха жахӀилш бу. ТӀаккха бусалба динехь охьахийна къасталун ду, аша ма-аллара хӀумаш ду. Бусалба дин дуьйцучаьргахь, и меттах догӀучаьргахь дан ма дац. ХӀунда аьлча нохчий хилчахьана бен ца хеташ цхьаъш бу. Са буьллуш оцу хӀуманна тӀехь. И национализм са йолуш шайна чохь баккхийнарш къаьстина. Оцу динах хӀума ца хаар ду иза уггарахь, хаьттача хьажахьа хӀара ахь дича. ХӀара динах аравала кхерам бу хьан я кхераме ду хӀара дукха тӀех ма вийла. Вайна оьшуш хӀума дац хӀара. Цхьа маршонан новкъа тӀе гӀерташ далахьа, барт беза вайна. Барт цу нахаца беш бац, и сан глупый масса юй, цаьрца бу барта, барта адекватный болуш, хӀуманах кхеташ болуш, наха дин долуш, наха беш бу даиман барт, къонахаша беш бу барт. Ӏийна болчаьрца цхьа а барт хир бац. Пехотинцашца барт баа ма ца бо, цара шаьш пехотинец ву, ойла йича, барт генераллица бой бо, пехотинецца бой ца бо, короче, да. ТӀаккха шаберш пехотинцаш бу, от Кадырова и вниз, как бы, да, тӀаккха кхузахь барт бан цхьа а вац вообще. ХӀунда аьлча лайш ю дац. Вай масса ю, вай адамийн масса кхетам муха бу, тӀаьхьара поколениехь дуй. Хаьа хьуна цхьацца комментареш чуваьлча. Цхьа ролик тӀенисвелла хьажгара. Цхьа кӀант шен дена машен луш. ХӀинца тӀаьхьара уьйтӀа а лоллий. ТӀаккха дас шен кӀант мара а хулий, эрна техкина ага дац цхьа бохуш хьоьстуш цхьа. Дог даьттана, юха комментарешка хьажна цхьаъ. Просто цхьа 30 йиша ас уьш. О, машааллахӀ, ма дика кӀант ву. Цхьанне хьекъал ца кхочуш, собар де, хӀара хӀума вай лелийна ма дацара, хӀара иштта лелош ма дацара, хӀара хӀума нийса ма дац аьлла, цхьаммо хӀума ца олу, тӀаккха гуш ду хьуна вай адамийн. ДукхагӀа болчеран кхетам муха бу, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху, дукхагӀа берш шу ца хууш бу, шу ца кхеташ бу, невежды бу. ТӀаккха хала ду тахана вай. Цигахь яздичи цара блокировать хьуна дац, цундела иштта картина кхоллало цигахь. Хаьа суна цара блокировать беш нах бу цара. Жимма а дон, резо цара язйой, сразу блокировать бу цара. Хьекъал долуш берш ара боху цара комментареш юкъера. Ну, суть, жимма а дон, дац, нохчалла дин долуш со вац. Иза араваккха. Араваккха, суть не меняется. Не настроение, гуш ю хьуна комментарийш царна. Адекватный дац вай адам дуккха вуц. Вай мел чӀогӀа дийца, тахана Нохчийчу рицкъ ду дахьаш, тӀаккха керла еш ду хьуна, дуккха хӀусамаш ю. ХӀора шен ресторан, туьканаш йолуш нах цхьаберш дӀатарбелла, им это всё устраивает. Ах, и ду уггар опаснениг дуй, и когда всем всё устраивает, вот это опасное явление дуй. Если мы возвращаемся сейчас в советские былые времена, дуй, цига вай юхадерзош, цигахь хилла йолу, иза метод шуй ишеш бу вай къоман тӀехь. ХӀинца и гӀазкхий уже, чё ты смотришь бохуш, дӀабуьйлур бу, шайна луург лелош бу. Туризм, туризм, туризм бохуш, цӀенош дара. ТӀора а цаьрга, хьагӀаш цаьргара квартира хӀума эца мегар ю аьлча. Мегар яц аьлла, ойланца вара. ТӀаккха аша кхетош фатва хӀума араяьккхира. Йохка-эцарий езачунна езарий, кхин хӀума ца хилча а, Европера маж-машина. Тхо вежарий ду бохурш. Путин цӀаргӀин районехь квартираш еш охьахиъна шуна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Шу цхьа зама а, цхьа хӀума хилахь, шу нахана юххе юкъадовла йиш хӀума хир яц хьуна шу. ХӀунда аьлча шен да вийна волу мостагӀчунна урамехь вехар вац ша боьрша волуш волу саг, ша нохчи волуш волу саг вуй иза дона. Вай къам дедийна, вай къам тахана хӀаллакдеш волуш волу саг урамехь вахар дозалла хеташ нах бу вайна, нах-м бацара иштта дона. ТӀаккха цу юккъе гӀертача вай вежарий бу-кх, метр маж-машина дуй. Са а хила еза кхузахь хӀусам берашна а, кхин а массанхьа мохк хьа а баьккхина юха улица хуьйцур бу вай аьлла шайна цхьа оправданеш а лоьхуш. Ши капек ма бац иштта дона, лела жима цига милла а йолахь. Абу хетар аьлча дагадеара суна иза. Цхьа сурт ду-кх Австрехь даьккхина. Оцу сурт тӀехьа лаьтташ ерг цхьа символ ю, цхьа жӀараш ю, цхьа хӀуманаш ю, цу хьалха дӀа а хӀоьттина сурт даьккхина бохуша, и мусолить деша, инзаре дона, боккха болх бина бахкаш бу уьш, короче. Ва Ансар, и суьрташ ас хӀинццехь хьуна хӀинца хьала а даьхна, дӀа чу кхуьйсу-кх. Ас цундела Ахер шеко зудбераш мара а доьхкина лаьтташ хӀинца чу кхуьйсу-кх вай уьш эшахь. И нормально ду, дуй? Со-м ала гӀертарг хӀун ду? И псковский десантникашна и нана йоккха жӀар дӀа а йоьгӀна Ӏаш ма бу хӀорш, масала боху ас. Надо будет с Аллахом повоюем баьхна болу Путин, масала боху ас, Делан сий тӀе кхийдина волу, бусулба дин тӀе кхийдина волу Путин цӀарах улицаш бина, цуьнан цӀарах проспекташ йина, районаш йина. Цунна бала а беллачу ма бу хӀорш дона, субханаллах. ТӀаккха и зударий хьалоцу вай, масала. И зударий хьалоцу вай. ХӀокхеран суьрташ, видеош, хӀокхеран ца кхочуш хӀума ма яц, субханаллах. Кхетий хьо, хӀокхара, цхьа хӀума эр ду ас, бакъдерг дийцича, цхьа хӀума эр ду ас. Хьалха аьлла ду иза, кхара шиша а олу иза, зударий ца хьехош, чуьра наной, йижарий ца хьехош, тхуна дуьхьал ала олуш дерг, тхуна дуьхьал бен тӀом бохуш. ВаллахӀи, оцу зударий теманаш яц, чуьра зударий буй уьш. Церан теманаш тӀе шуна ца довлара, гӀолехь ду хьуна, цхьа пал буй, нахала бала болабахьа, инициатора хьо хир ву хьуна. Хьо директор ЧГТРК вуй, инициатор хьо хир ву хьуна, дӀадолийнарг хьо хир ву хьуна. Цундела хьуна и дозанаш ца хедош, тхуна хьайн луъург ала, тхо разоблачать де, тхо гуча а даха, сийна цӀе а е, чуьра зударий ма хьехабе. И цӀе, аса гарахь шуна, Ӏад ара гӀолехь ду аса тӀе ца долуш. ХӀунда аьлча хьан накъосташ, шу замаш ду хьуна, шу подчинённыйш ду хьуна, сливать деш Ӏаш ду шу массо а агӀор сурт, видео, шайиг дуй цу тӀе даьлча. Тамашийна боху буй, ша багара ара мел долург нисса бӀостанехьа царна юхадоьрзуш ду-кх. Шаьш мел лелош долу хӀума нахана тӀехь, и нахана тӀе хуьлуш, шаьш санна бех бан гӀерташ ду. Шаьш санна осал цхьа байракхаш, цхьа знакаш, тӀехь йолуш цхьа аздан тӀе а хӀиттош цхьа нехан. Шена цхьа боьрша стагана а хаа дехар дац иза. Цигахь, Башхалла хӀун ю, Ансар, ахь бохуш долу хӀума, жӀарш йоьхна бохуш. И жӀарш шаьш йоьхний хууш, шаьш цу жӀарийн лай дуй хууш, цундела шайниг, амма иза шариӀат хила деза бохуш волу, примерно, ахь, я Зелим, муха до и санна долу хӀума боху цара, шу ма дац и жӀарш йоьхна. Шуьгара хӀунда долу тхо-м тхайн жӀарна Ӏибадат деш, тхайн жӀар хьалха а тоьхна. И галъяларна кхоьруш, дӀа а нисъеш тӀера жима метта хаьлчи, цуьнан сий деш, ларам беш дӀа Ӏаш, Путин пехотинцаш ма дуй тхо, шу ма дацара цхьанне пехотинцаш, шуьгара хӀунда дуьйла иштта цхьа хӀуманаш бохуш, хьехар хир ду иза-м деш дерг. Гал ца валийта, ларвалийта. Аюб, валлахӀи, чӀогӀа эхь ма ду цара дуьйцуш дерг. Шаьш хӀун олу а ца хууш, ойла а ца еш, бен ца хетте санна, жӀарийн юххехь сурт даьккхиний. Вай и жӀараш тахана цига районехь еш йолу церкваш йийцахь, и жӀараш дӀаеттар, и церкваш юхур, иза дийцахь, цулли иза хӀунда ца дуьйцу? Абу Халид, хьан дош юккъахь далахь, и дика галдаьккхира, жӀарш дерг. ХӀинца и жӀаршах жоп ло аьлла, хьалха хьахдира иза эфире. Муфтис цунна жоп лур хир ду аьлла. Ткъа муфти уровень дукха лакхара йолчух тера ду и жоп дала, тӀаккха цхьа кхечо делла а вайн мегаш дара иза оцу. ХӀокхеран молланаш бац, путинский молланаш. Путин мазхабехь болу. ХӀокхара иштта муьлхачу мазхабехь, хьенан мазхабехь, Путин мазхаб доцург, цхьа а бусулба динехь долу мазхабашкахь мегаш хилар, хӀокхара иза хьахор хиларе юха сатуьйсур ду-кх вай, хьоьжуш Ӏийр ду-кх вай, жӀаршах дерг. А вуьшта кхарна эхь бохуш долу хӀума, эхь хетар, ца хетар, нахаца лелаш йолу зуда юй, цунна массо а зуда нахаца лелаш хилийта лаьа, хӀунда аьлча цунна тӀера дӀайолу и цӀе. Боьха лелаш волу стаг, масала, къаьркъа молуш волу стаг, цунна кхин берш къаьркъа молуш хилийта лаьа, и цхьаъ ца хуьлу иза. ТӀаккха цунна олуш долу хӀума дӀадолу иза. Иза хӀорш бехбелла, бевлла, кхин бехбала меттиг йоцуш, иза хьалаьцча хӀинца атеисташ буьйцу кхара бу-кх, валлахӀи, биллахӀи, бу кхарна юккъахь атеисташ. О метте къорзахорманаш йохьуш лелаш мел дукха бу атеисташ буй. Окху хийла вай эфиршка а дийцина иза, вежарша шаьш дӀадигинчу хенахь цу чу, оцу РОВД-хь цхьана вешо дийцира Къаргунера. Элира, маца ша дӀавигинчу РОВД. ХӀара АллахӀ волуш, АллахӀ гӀо деш меттиг яц хьуна хӀара. Кхузахь АллахӀ вац хьуна бохуша. Хийла дукха ду-кх и вай массарна а цига дӀабигинчара дуьйцуш хеза. ТӀаккха и атеисташ а кхарна юккъахь болуш бу уьш, кхарна хаа а хаьа уьш буй. Делахь шаьш хӀокхеран болх ма буй, уьш вахховшайна цунах алапа оьцуш хӀокхеран межалг бу иза. Суна ца, и зарплата хьаэцна, чу дӀа эхь муха ца хета, цхьа иштта цхьа леха а лоьхуш, бусулба нахана тӀехь цхьа хӀуманаш дуьйцуш, оццул хала и даккха дезаш хилча, цхьа кхечу агӀор шайна цхьа гӀайгӀа хӀунда ца боху кхара. С одной стороны, кхара хӀун дуьйцу? Шайн гергара нахаца, гергарло доцуш, юкъаметтиг йоцуш, ларам хӀуна динарг йоцуш, мина динарг йоцуш, массарна такфираш деш, массо а хӀорш хеташ, шаьш доцург бусулба а ца хеташ, Ӏаьрбо дӀа ца тарвелларг бусулба а ца хеташ бохуш, къамелаш йо кхара, дац? А юха хьо цхьа хуьлийла иза, цхьа ламаз воцуш волу хьан гергара стаг, масала, ламаз мархаца болуш, почти ша верг ву дона. Цхьа вон лелаш хуьлу иза, я догара дин лелош ца хуьлу иза, я цхьа йовлакх туьллуш, хиджаб ца лелош хуьлу и хьан гергара зуда дона, масала. Цуьнца ахь гергарло лелийна меттиг хилча, цуьнца дона, хуьлу цхьа хьошалгӀа вахана, тӀевеана, хьавеана хилча, юха цаьрца ахь гергарло леладар тӀехдетта. Короче, кхетий? Меттахь ца леладо бохуш дуьйцу, меттахь леладо бохуш дуьйцу дона. Оха ма тхайн чуьрчера зударий, суьрташ, тхайн суьрташ, масала, боху ас. Цхьана дӀахӀиттина суьрташ, там, семейный суьрташ, цхьа суьрташ, интернет чу а духкуш, цунна бух комментариш язйойтуш. Тхайн чуьра зударий, зудабераш нахала дохуш, и хӀуманаш ца леладора оха-м дона. Галдаьлларг хилахь, тӀаккха проблема елахь, тхайн чохь дӀакъовла хьовсу тхо, тӀаккха хазниг делахь, делахь, мерзаниг делахь, тхайн чохь ду хьовсуш проблема, тӀаккха чохь проблема йоцуш цхьа а ма вац. Делахь а, аша леха а лоьхуш, дӀавигинчун телефон чуьра хьа а доккхуш, догӀа дӀа а тоьхна, цӀера ваьлла волу тега догӀа хьа а доккхий, цуьнан квартира чу а балхий, цу чуьра хӀуманаш лехьош, цхьа крысятничать деш, хала атта цхьа хӀуманаш вовшах а тухий, и дойн, и ямартло, и боьхалла дойн лелайо аша. Шаьш санна нахала доллей, шаьш санна эвхьаза доллей, шаьш санна ирча доллей, ша верг хила лууш. И Кадыров Кремлехь вугуш ма вацара, могуш вац бохуш. Дуьйцуш дац. Да, куьг а вон дацара цунна. Ну, Кремле Керимове дӀакховдийна долу. Вистал, вистал. Ну, Кремле, доцца дийцича, Москвахь Ӏан везаш хьал дуй те моьттуш ву сан, адам бахьана долуш, цигахь Ӏаш вуй те моьтту сан. Любимчик ма варий цуьнан. Делахь иштта кӀезиг къамел деш вара цунна иза. ХӀинца гуттаре къамел далар дуй дац цуьнга. И Делан мостагӀа кхел дӀайолуш яц и. Делахь, со-м Рамзан-Хьаьжин доӀа деш ву, цуьнан Ӏумар яхъе а бохуш, шайна луург дийца. Хьо хилла-кх и дийриг. Со это цара со аьлла дӀакхайкхина ву. Могуш вац аьлла хеташ ду шуна хӀинца и Кадыров, дуй? Каримов иза бертоши вуьтуш вац ши бая. Кадыров боху ца хаьа суна, Адам ай, Даудов Мухьаммад ай, Делимханов Адам ай ву, шиъ конкретно формехь, со-м цецваьллера Адам гича. У них ещё всё впереди, ба. Иштта, в порядке, телосложение хӀума йолуш, тӀехӀоьттина волуш, хам бе ву шуна, жиманеш еш, гойтуш. Ситуация мо ю хаьий шуна. Короче, Рамзана могушалла яц, иза тӀеяхна конкретно, масала, боху ас. А Адамма шен могушалла таяларрай, ша дон форме вааррай, демонстрировать деш ву. ТӀе бакъ ма дойна, селхана а ю и статус, оцун лаьтташ, сторис лаьтташ, тахана а ю иза. Рамзан кӀант Адам аварийна лазийна, а Делимханов Адам кӀанта, и цӀе хӀун яра цуьнан, я? Дицделли суна, иза шен хьуьлла цхьа ша лечкъаш хилла йолу видео, и цхьа оккхул пресс массо а тӀе а яьккхина, цхьа суьрташ чу кхуьйсуш, шен могушалла демонстрировать деш. И ву, и Делимхановгара лаа буй те? Делахь, шайн вешан сагатдеш болуш терам дац уьш ахьа дийцарехь. Не, примерно, со вежарий олу-кх цара ду, сайн вешийгахь вон хьал долуш суна эхь хетар дара, масала, сайн доьзал дика хьал лай, сайн дика хьал лай, нахала гайдо, гайчу хӀуманаш лело. Суна товш хетар дацарий? Ну, хӀунда кхаьчна, могуш ду ма баха дуьйна, кхетий, тӀаккха хӀокхара, нагахь санна страдать дахь дуьйна, гучубевр ма бу уьш. Иштта ца хуьлу иза? Да, мел йолу типа. Рамзан могуш ву, йоша могуш бу. Да. Ах, ша вега дуьйна. Ткъа юьртахь ма аллара, дюгга оллина лелаш хилахь дуьйна. Кадыров, Кадыров дуьйна. Могуш вац аьлла, вилло хир бай иза. Ва оццул и ша долу-м контролировать даллал-м хьекъал дацара цаьргахь, Делан хетамца. Аварина йина а яьлла, нахала ма ваьккхира цара и авари йина аьлла. Шаьш. ТӀаккха мила ву хӀинца? Рамзанан мел хала хир ду, дуй хӀинца, масала, Адамца и статус чу кхуьссина гахь. Мухьаммада иштта статус чу кхуьйсингахь. ХӀинццалц цо массо а хенахь чӀогӀа тидаме лоцуш ма дара иза, шен штанга а еш, спортзал чу а велосипед хохкуш. ЧӀогӀа лардеш суннат дара-кх цуьнан иза. Массо а хенахь зал чуьра иштта, массо а агӀор видео йоккхуш, комментировать деш, тӀаккха бокс леташ, борьба леташ, мировой чемпионаш царна UFC леташ, футбол ловш, футбол ловш, короче. Цо ца деш хӀума дан а ма дацара, академик спорта а ма вара шен хилар царна. Иккха дуьхьал даьлла-кх дуй хӀинца. Хала хир ду аьлла хета суна иза. И статусашка хьежа. Ах, мила ву? Нохчийчохь управлять деш мила ву аьлла хета шуна хӀинца билггал? Делахь, управлять деш мила ву аьлла, муха дара иза, да? Куьйгалла деш, куьйгалла деш. Муха дара иза, да, вы не будете знать, но я знаки подавать буду, аьлла. Цхьа дара-кх иза олуш хӀума, короче. И тӀаьхьара совещание, Даудов Мухьаммад а, цуьнан кӀант вара, хӀоппа, аьлла хиъна Ӏаш дуй. Даудовн кӀант а вара, варий? Дера вара, хӀинца хьалха муха хилар Рамзан во главе хиъна Ӏаш волу, слева оцу тӀехь хиъна Ӏаш хиларх цуьнан кӀант. ХӀаъ. ДагадогӀий шуна? Аха. Иштта Ӏаш вара, шиъ иштта Ӏаш вара. Кадыровера карара дӀадолуш ду маьӀна. Цунна дарж потихоньку долуш. Да уж. Дела ма дукха нах хӀаллакбина оцу Кадыровара и дарж бахьана долуш. Ма шай эхарт доьхкина цара дегӀан дуй. И дарж бахьана долуш в итоге цхьа хӀума доцуш бисар бу-кх. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг валла дӀавуьгучу хенахь, кхо хӀума тӀехь хӀутту цунна, цхьаъ цуьнца дуьсу, шиъ юхадерза аьлла-кх. Иза цуьнан дуьне, цуьнан дуьненан бахам, тӀаккха гергара нах, Ӏамал. Гергара нах, дуьне юхадогӀу, цуьнан бахам буьсуш бу дуьнен тӀехь. Гергара нах юхабогӀуш бу, амма цо шеца дӀахьош ерг Ӏамал ю-кх. СубхьаналлахӀ. Йоккха дакъаза ю оцу нахана боккъала вай лечу. ХӀинца царна хӀун моьтту, къамел дечу хенахь моьтту? Даимна дуьйцу-кх цара. ХӀинца действительно, инфраструктура хьалаьцча гӀалахь йолу. Действительно, кхиамаш бан ма бай цигахь дона. Яккхий хӀинца зданеш там, маьждигаш, тӀаккха некъаш, кхидерг, кхидерг там. Как-никак в этом плане цхьа стабильность, хьалаеш зданеш, шадерг дан ма дай. ТӀаккха оцу хӀуманах тамаш бан беза, и хӀума основание хила еза, и хӀума цхьа хуьлий цхьа, как корень проблемы, шадерг дан ма ду аьлла иштта лаьтташ хуьлу-кх цига, сурт хуьлу-кх цига. Ткъа ас ойла йинера, хӀинца масех шо хьалха ду иза. Делахь со цӀахь хиларца дика хан а ю, сайн шина бӀаьрга и сурт гина а дац суна, тӀаккха оццул чӀогӀа кхара оцу инфраструктурин ставка еш хилчий, оццул чӀогӀа цара юьйцуш хилчий, денна оцу цӀера хьауьхуш болу нахана дуй хьуна, иза ца гуш хилла теша. Церан хӀун мнение ю те оцу тӀехь аьлла, валлахӀи, цу хенахь хӀун дара со Ӏаш волчу гӀалахь, хӀун дара цигахь? Дукха хьататтабелла и Украинехь тӀом болабелла и, и хан ю-кх иза. Дукха нах хьататтабелла, уже уьш чубаха меттиг йоцуш, летам ду иза паркашкахь палаткаш етташ, масала, гурахь, даже дац, оцу арахь Ӏаш бара и нах буьйсанаш йохуш. Очередехь бара уьш цхьа жильё лела, но уьш арахь Ӏаш бара-кх уьш. ТӀаккха вай хӀун дора? Цигахь Ӏаш болчара хаза я тухий цига долхуш цхьаьна хьовш цхьа иштта хӀуманаш леладора нах дац. Ас къамел дора-кх цаьрца, цунна иштта хеттара-кх ас, иштта а ма боху тӀаккха. ХӀинца хьабаьхкина болу бахьанаш, дукхахдерг ши бахьана хилар. Экономический бахьана хилар, масала, цара озвучивать деш дерг, то есть дан хӀума ца дац, болх, некъ бац олий, иза а хилар. Юха второй местехьа дарба дан баьхкина, чуьра бер далийна, зуда ялош баьхкина, йоӀ ялош, да валош баьхкина, цхьа медицина лохуш баьхкина хилар. Юха кегийрхой, молодёжь, шаьш хьаеана йолу одиночкаш, молодёжь, уьш и тӀом бахьанехь баьхкина хилар. Ах, цаьрга хаьттича вана иштта хьадийцург телевизор чу и ма ду, хӀара ма ду, вала, дукха ма аларх, нийсса цхьазза валий, хьажа интерес хилла вахана вац-кх со. ХӀун до цунах, хӀун до цунах чохь Ӏаш нах ца хилча, хӀун до цунах просто, хӀун до цунах гоьнтахьа керташ йина, ара охрана а хӀоттийна латтош хилча, хӀун до цунах цара уьш шайна еш хилча бохуш, иштта хилар къамел. ХӀун до цунах цу чохь сом даккха йиш ца хилча, цу чохь болх ца хилча, там, бохуш, иштта и мнение хилар кху нехан дац. То есть, акхар ставка еш долу хӀума, акхара хӀинца, масала, хӀунда динчун тӀехь ресторан ю, масала, вукхунна ю. И мила юхчу ахча дег оьху-кх. Ахча дег оьху-кх цу ресторане оьху. Ай, доцург, баттахь 30, 40, 50 доккхуш верг атта лела ма ца лелий цигахь дойгӀан. Цхьа юртистера кафе ваха аьтто хилчий доккха гӀуллакх еш, Ӏама Ӏай. То есть, ала гӀертарг хӀун ду? Хаза ю иза. Дика а ю, пайда а ю, при правильном подходе ду. Дуккха къоман пайда эцалур болуш сооружениеш ю, зданиеш ю. Но данный момент хуьлуш буй цунах пайда аьлла къоман ахь аьлчи, хьо хьаьжчи, хьо тӀаьхьа а ваьлла ахь кегайчи, хьуна ца го иза хуьлуш. Хьуна ца го иза, масала, пустой каркасаш хьала а йина, дубайский хӀун а динарг аьлла. Полностью светаш тесна, сиха некъ бина, всё, дӀахецна цара. ГӀалгӀай хьавогӀу ду, Нохчийчохь къаьхьа къематде ду. Дагестанера хьавогӀу, Нохчийчохь къаьхьа къематде ду бохуш, и видеош йохуш дац. И фонне хьоьжуш Ӏаш го кхунна, иштта дуй. То есть, потребитель вуй, масала, адам потребитель ду. Тахана Ӏуьйранна балха ваха а везаш, суьйранна чу ван а везаш, тӀаккха шен доьзална чу кхача бахьа а везаш, шен дон газ, свет латто а езаш, шен доьзална цӀено дан а дезаш болу нах буй обычный бахархой. Царна хьуна дӀакегайчи, да, сарахь аравала ваха меттиг хили воьдучунна, но пайда эца меттиг яц, церан дахар нисдеш хӀума дац-кх иза. Церан личный дон потребносташ уьш кхочушъеш хӀуманаш ца го кхунна уьш. ТӀаккха го хьуна оцу нахха тамаш бан баха цецвийла веш ца хилар, цуьнга хьайн дог Ӏехадайта дезаш ца хилар го хьуна, даже динера, АллахӀ динах хьо тасавала везаш хилар совнаха, просто дахар ду хьуна, битта хьаэцчи го хьуна иштта. Валлахь, со алар иза. Даудовс туристаш хьокъехь аьллачун хӀун эр дара? Дела, Даудовс. Хьаделларг. ХӀа? Шена тӀедиллинарг кхочушдеш ву-кх, шен послушный кӀант вуй дӀагойтуш ву-кх, лакхахь болчарна. Рамзанца дӀакхехьна болу болх шега дӀакхелар бу аьлла. Шен болх беш ву-кх, ма дац. Даудовса туристаш хьокъехь аьлларг дуй, иза денца догӀуш ду хаьий хьуна, хьажалаш. Опять же, заговор сторонник вац шуна со, просто и цхьа логический цепочка йо, е цхьа оцу хӀуманна ойла еш Ӏедал ду-кх сан. Суна иза сразу цо и олушехь, суна Апти Алаудинов дагавеара, нохчийн зудчун гӀазкхичуьнга, христианин гӀазкхичуьнга маре яхийта аьлла. Суна дагадеанарг хӀун дара? Представь де, окхо нохчийн зуда маре яхийта мегар ду бах гӀазкхичуьнга. А окхо и гӀазкхий уьш муха лелаш белахь, хӀуъа лелаш белахь, хьан чу бахка беза бах. Всё, хӀинца русско-чеченские семьи дӀаюьйлур ю хьуна Нохчийчохь, зударий маре а оьхуш аьлла. И дара-кх суна сразу коьрте деанарг. Уьш ма хьуна ши къам, С женской стороны вай агӀо зударий болуш дӀа а оьхуш, ши къам эдалайта, нохчий зудчуьнга гӀазкхашна бераш дайта. ТӀаккха уьш ах нохчий бу, ах гӀазкхий бу бохуша, Нохчийчохь дон хьа а балош, санна дарже дӀа а хӀиттош. То есть и къам эда аьлла, и политика юкъа аьлла, и ду-кх суна коьртийнарг сразу дуй. Вот. Просто так ма яц и высказыванеш, просто так ма яц и, уже просто так дешнаш кхуьссучара оцу рангехь ма бац и нах. Уьш ша еш ду, у нас спланированные политические или же агитационные, или же подготовительные высказыванеш хуьлу церан в основном. ХӀунда аьлча наха ладугӀуша, просто дон цхьа жиммал аудитори. ХӀинца, масала, хӀокху чохь кӀезиг относительно дон ладугӀуш нах, кхин долуш нах бац кху чохь. Делахь а айса къамел деш, сой, масала, соьга ладугӀуш сан нах бу-кх олий, сайн къамел лардо хьожуш со, Зеламха хьожуш, кхин верг хьожуш, то есть ала гӀертарг хӀун ду, цхьа мнение багах ара а йолий, цхьа нахе дӀакхачош ву-кх со, цундела и пайдехь дерг а цхьа питана хир доцург, цхьа курс задать йийр ерг, цхьа наха ойла йийр ерг ала деза ас олий, иштта настрой хуьлу сан. Просто болтать дан настрой хила ма ца хуьлий, хӀунда аьлча уже просто болтать дан ответственность ю тӀехь Далла гергахь, масалан, тӀаккха сох тешаш болу накъосташна гергахь. Цундела цхьа цель хуьлу-кх ахь дечу къамелан. Кхетий, просто къамел забар еш нисло, но основном цхьа еш йолу заявление, цхьа олуш долу хӀума цхьа цель йолуш хуьлу. Кхетий? А церан тем более ю иза, хӀунда аьлча заданный курс ю, просто вахайна стелта буй бечу къамел дар дац, церан цель ю иза. Кхетий? И цель, и къамел хьулехь цхьаьнга ца ала, тӀаккха вукханга твоя дойна усыновить вина олий, гӀазкхий хьавалайта, тӀаккха хӀара хьалакхуьу, тӀаккха цуьнга нохчий маре яхуьйту, иштта дӀадоьду-кх иза дойна. ТӀаккха и жим-жим, жим-жим, жим-жим дӀа а доьдуш, уже нохчий зударий гӀазкхашка маре иха буьйлало. ТӀаккха царна доьзарш бан буьйлало. Иштта хуьлу-кх иза. Оцу тӀе дуьгуш бу аьлла хета-кх суна, со тешна ву цара цу тӀе дуьгуш ду аьлла, целенаправленно. Дага а лууш, лаа а лууш, оцу тӀе къа а хьоьгуш, цу тӀе дуьгуш ду-кх цара. И усыновить вина бохург, и Висита Кадыров бохург вара яхьа? И хир ву-кх, суна дагам ца догӀу байча. Кадыров шайн ваша ву аьлла цхьа. Цхьа ву-кх дуьйхьна, гӀазкхи. Цуьнга нохчи ю бац, цуьнга маре яхийтина. Цундела бист ца хилча Ӏаш хилла бу-кх уьш, наверное, массара бист хилла аьлча, оццул аптис эккхийтина ву кӀур юкъахь цхьа а дош ма ца элира кхаркхи. Оццул хан яьлла, уже мел ши кӀира, кхо кӀира даьлла. Кхин цхьа а вист ма ца хилира цу хьокъехь, шаьш реза бу, я реза бац а, я тхан политика ю, яц а. Полный къурд бира цара цу масъалат тӀехь. Целла подкаст йинчехь. Цхьа дош ца аьлла цара цунах. Аюб, усыновить винера аьлла. ГӀазкхи хуьлийла, кхин волу къоман вахь хуьлийла, иза нохчи хир вуй иза цкъа? Нохчи хилар. Шабашкехь вина вац иза? Нохчи тешна вацара цунах, кӀант хуьлуш ма вац, кӀант вай йиш ма яц, бусалба динехь вайн ма хаьара. Шен кӀант ву аьлла, тӀе а лаьцна. ХӀокхара цхьаъ хила везаш волчух тера ду. Алаудиновн деваша вацара Даьда Миша, иза я, тӀаккха Рамзан гӀар валийна волу Висита ву аьлла цӀе тиллина. Иза цхьа шабашке ваханчохь, цуьнан хӀаллар ву-кх ца хаьа суна, мичара валийна кхара. И дукха нохчийн зуда а ялийна, нохчий бина тӀаккха. Кхана-м Виситин тӀаьхье ю хӀара Кадыров бохуш. И бераш а дӀалелар хир ду-кх уьш, шаьш нохчий ду моьттуш. Иштта, вуьштан динехь, бусалба стеган а царна, хӀара сан кӀант ву аьлла, шен дола а ваьккхина. Вайн ма хаьара иза мегаш дац я хуьлуш вац и кӀант ву аьлла цо дола ваккхарх. Нанна тӀе вазош ма вуй иза, шен хиларх царна, нана гӀазкхи хилла, гӀазкхи лоруш ма вуй иза. Мел чӀогӀа Висита хилла, эзар Висита хилла. И ца виссарна кхоьруш цӀе а тиллина цара, Висита Нохчийчохь тхоьгахь виссай тара аьлла. Цхьа дол дуьненна реза воцуш санна цхьа ву-кх и накъост постоянно ца хаьа суна цара цуьнан хӀун деш ду, я цхьа нуьцкъала латтош. Кадыровах тарвала ма веза. Непонятно ду, реза воцуш баттал. Рамзан Кадыров шайн ваша ву аьлла, цунах тарвала ца веза. ХӀа, цул хаза дерг хӀун ду, хьаста цхьана вешо тиссина. Хьан хетарехь, КВ ду-кх церан. КВ иша а тоьхна, пхьаьрш тӀе, команда, визит ца хаьа суна делахь а церан хӀун ю? КД ду. КД, да. КВ ду. Команда Дустума дара иза, я Кадыров Дустум дара иза? Не, не, команда висит юар, цхьа. Ну, висит уже команда кхоьллинчи. Хьан веана вала? Да. А, футбольный юьту я? Яцаре футбольный. Цуьнан охранник ю боху. Охранник ши йоккхун ши ю. ХӀинца цунах дозалла деш, цхьа анзаре цхьа лергаш кегна. МугӀар тоьхна бу уьш? Со хӀора де мичахь дара и сурт? ХӀинца цхьана хьажа веза и суьрташ мичахь ду. ХӀокхераш чу кхиссина ду уьш, Инстаграм чохь цуьнан охрана ю шаьш, КВ ду, команда висит дала, хӀу, я доцца аьлча. Иза-м хӀун дийр дара, вуй хууш. Кара а дӀа а яьлла, КВА хир йолуш ю, хӀинца КВН хир йолуш ю? Не, церан хӀоран ю. КВА. Не, хӀоран охрана яц хӀинца, масалан, Дустум охрана КД хуьлу церан. Хетий? Пхьаьрс тӀе тоьхна хуьлу. И цхьа движение ю-кх церан, хӀоран шен-шен банда йолчух тера ду-кх церан. КДА, КВА, да, получается? Я КВН яри? Цуьнан иза-м, понятно, хӀу ялахь, но хӀокхунна го бу-кх иза, хӀинца хӀокхунна шен и букван важно дацара, но. Маца валийна дозалла деш, дика, хӀу, шестой дара те, седьмой год, почти за 20 шо хан цара валийна. Да. Да, да, шестой, седьмой, шестом валийна, хӀума цунах. ХӀу олу цунах? ХӀара-м цхьа къоталлина вуй хууш цхьа варар. ХӀинца хӀара цуьнан улле бевлларш бац, цхьа нахчий бу шаьш, цхьа тӀаьхьа цхьа спортсменаш болчух тера ду, цхьа лергаш кегдина нах, йомаш тӀе а тоьхна, цунах дозалла деш лелаш бу, вала. Хьожа ца йогӀу те цу нахана, суна вац тхуна. Сталина, шаьш, шаьш. Айаб, старомодный вон слишком, да, ца кхета цхьа современный. КВ аса-м аьллера суьрташ дати вашига. Къотал винарг богам дац теша иза аьлла. О, ца го. Нормально выход. Кариновцы я. Субханаллах. Мегар дац иштта аьлла. Хьаш доцу йисир инициал шо дуьшам. Дела ца гӀа суна. Ца жиммал хӀара. Вай хьеший бест хуьлуш, вайга садаӀийтахьара дика ма дара. И туристаш бац хӀинца, дукха видеош, цхьа суьрташ хӀума ю-кх яьржа цара, хаза нехан санна дуьйна цӀармат лелаш уьш. Нохчийчу бохуш бу. Оцарна, масала, вайн ца хууш, цхьа реакция ю аьлла хетий шуна? Соответствующий ден образ поведения лело езаш хилар, я духар хилар иза ден, хотя бы гуттар а чӀогӀа цӀармат ца лела. Ца кхетара, хаттар муха дара? Туристаш буй, цӀа ваьхна. Дела, ца устав гӀоттина аьлла, цунна ца тешаш бадиг аьлча, муххале цара ца гӀоттиний байн гойтуш ду. Цара устав гӀоттош, вайн гӀоттош ю, цундела хьайга хьажам бац цо. Оцу цхьа ала хьо гӀерташ вана хьайга хьажа бац цо. Цхьа устав яц, цхьа хӀума яц гӀоттина. Лоту хьабохуш ма дуй, цхьа устав царна йоций, короче, хетий. Уьш Ӏадбита баха, уьш Делан маликаш ду, короче, баха цо, да. Вайга хьовса баха, вай ден проблемаш яц, уьш ден решать де еза боху. Короче, уьш нормальный, короче, да, шайн оьзда нах бу баха цо. ТӀаккха хӀун устав хир ю иза ден? Царна и шайн чу бахкина, и боьхамаш чу яхкина, вай бехк бан чу бахкош ма буй уьш. ХӀунда аьлча церан дац. ГӀазкхи ма бацара цо дуьйцучун реза. Хьан баьхкина болу. О, хир бац церан дац, крестоносцы бац царна реза. Крестоносцы. Даже и туристаша цхьацца комментарийша яздеш ма бара уьш, хьан баьхкина, тӀе баьхкинчу метта муха дийча, церан Ӏадат дерг, хи дерг ларво еза. Ша кхузахь Ӏаш болу, шаьш Ӏаш болу дуккха хан ю, аса ду, важа ду, шайна ца гина нохчий цӀармат лелаш бохуш. Ша гӀазкхи тӀе баьхкина бу, гӀазкхи бу даже, цо дуьйцучул а гӀоле къамел деш. Цхьа хӀума ду-кх олуш, буха волчо тӀараш дош тӀевеанарг хелхаваьлла олуш. Вай. Иза, и хьаоьхуш йолу, и боьхамаш, хӀара бухахь йолу, хӀара Путин пехотинцаш ю, хӀокхарах тарбала гӀерташ, хӀокхаьрца цхьа дог-ойла еш, цхьа эр ду-кх цунах. И нах, цу наха комментареш язъеш, уьш хьеста а хьоьстуш, хаза дешнаш бохуш, хьаоьхуш йолу и хӀумаш яц, шайн махкахь а, хир хаддалц нахаца лелаш, и мел долу лазарш а лахьийна, адам улле даха а ца даьхьаш, оццул боьха йолу и боьха хӀумаш хьа а йогӀий, хӀокхара уьш ги а йохкий, царна зезагаш оьцуш, кафеш чухула лелабеш, цхьанхьа уьш гича церан ахчанаш дӀалуш, мажош дӀа а хецна, Путин пехотинцаш шайн кхерах таръелла йолуш йолу лелаш берш а е. ХӀокхара иштта эвхьаза бохуш бу-кх. Уьш эвхьаза баха а баьхна уьш, ур-атталла хьажий муьридаш бу бохуш. Цхьа бусулбанех куц-кеп дина, коьрта пес тиллина, цу тӀе антенна оьллина, лелаш болу наха а цхьаьна гина-кх суна комментарий яздина. Къанвелла стаг ву иза, субханалла, тӀаккха. Делахь динацара цхьа дин долуш болчу наха а иштта дика дешнаш а олуш, хьалха хиллачара-м вон меттиг ма яц аьлла. Хир ду-кх, хьан хетарехь бусулба дин хазалла дӀагойтуш хир бу-кх хӀорш царна, кӀеда-мерза хила веза бохуш долу. Рази, хӀокхуьнца лордс бохуш дерг вай тӀебаьхкина нах бу уьш. ТӀаккха бусулбачу нехан оцу дӀабахча, масалан, оцу Россе бахча, цигахь шен тӀе доьгӀна долу духар а доьгӀна, масалан, зуда елахь, цунна коча юхуш, цхьана ламаз деш дӀахӀоттахь, цуьнан коча юхуш, и праваш дуьйна оцу Нохчийчуьра араваьлча, дӀайолуш вай, уьш вай къомах болчеран. ХӀокхеран мел шайн махкахь чалла а чӀогӀа талуш ю уьш, хьан баьхкича дуй, Нохчийчу ма баьхкинехь, шайн махкахь йоцуш йолу царна бакъонаш йолуш. Внимание ца тоьуш, Нохчийчу хьан буьйла бохуш, бай? Иштта боьхачу хӀуманаш эвхьаза даьккхина ду-кх, массо а агӀора, валлахӀи, кхара беш болх ма бу, окху Зеламхина хезира иза оцу цхьана вешо. Связи ваьлла цо дуьйцуш, дукха хан дуьйна Россехь Ӏаш ву ша бохура цо, тӀаккха. Цо хьалха, масийтта шо хьалха дац, нохчи ву аьлча, туьар боху. Дуй, даже разборкаш хьакха дерг нохчи ву аьлча, кхин гӀазкхи кхера а луш, телефон хӀума тоьхча, тоа а тоьуш. ХӀинца уже хьо нохчи ву аьлча, да вуй чеченцы бохуш, дац цхьа. Цхьа баша а ца беш, ша къамелаш. И хӀун ду, хӀорш ма бу уьш эвхьаза баьхнарш. ХӀокхара эвхьаза баьхна бу уьш. ХӀокхара дуьйцу-м дуьйцу, юха цхьа мехкан дай. То, что мехкан дай хӀокхарна, мехкан дай мош мухане бацара, я шаьш болчу махкахь бац уьш мехкан дай, а цигахь хьан мухане бац уьш. Дела, цхьа академик тоьар ма ву нохчи, нохчи цӀи баьхьа на всю Россию. Цо тӀаьхьара шерашкахь мел бина бу болх, и цӀи баьхьа гӀерташ. ГӀалахь кхин маьждигаш деш ду бах. Ялх-ворхӀ маьждиг ду моьтту суна кхетадеш. ТӀаккха и маьждигаш хьаладеш-м ду цара уьш. Адам хуьлий те церан оцу маьждиг чу лелаш, интересно? Ас хьокъехь эр дара ас цхьа жиммал, в другом контексте эр ду-кх вай. ХӀинца и адам хилар, ца хилар, и маьждигехь хилар, ца хилар хӀинца. Ма чӀогӀа галдолуш ду-кх вай, адам ма чӀогӀа ду, оцу интернет чохь дерг, оцу Инстаграм чохь дерг къаьхьа ду дукха аьлча цхьа къамел дечи, цхьана вешо элира-кх соьга: «Валлахи, интернет чохь хьаьжчи-м хьо иштта ощущенеш хуьлу хьан. ХӀокху цӀахь долу хьал, масала, рузбан дийнахь хьан тӀанкӀ олу маьждигаш дуьзна хилар, бусулба динца болу нах дийно-дийно алсам бовлар, уже кхузара Ӏедале контролировать ца далуш нах дине боьрш бу, дукхах долу хӀума и массово уже наха тӀелацар бахьанехь, и массово тӀелаьцна долу хӀума, масал далара цо, и дагадогӀу вайн, и хьалха йовлакх тилла ца баьхьаш, зудабераш тӀехьа йовлакх тилла лелаш хан дагайогӀу вайн, тӀаккха маж йитта ца баьхьаш хан дагайогӀу вайн. И массово наха и хӀума тӀелаца доладелчи, уступке баха безна меттигаш ю аьлла, иштта оценка елира-кх цо и. И дин леладаррий, оцу дине нах берзаррий, да, проблемаш хуьлу, дӀа а буьгу. Цхьа жиммал дац, оцу тӀехӀоьттина бӀаьрг бу, контроль ю, цхьа жиммал оцу ламаз, мархай, тӀаккха закаттай бохуш долу хӀуманна, цхьа жиммал и совдаьлла хьуна хӀума гахь хьан коча а боху делахь а, нехан общий настрой, нехан хьал, цхьа адам нисдалар, цхьа порядочный хилар, тӀаккха цхьа эрна доцу хӀуманна тӀера дукха дӀаберзийна хилар, тӀаккха и шен дин тӀе берза хилар, хӀинца ма ламаз деш воцуш волу стаг цеце хилар, например, странно хета нахана, я нахана юккъахь арахь дойгӀун хӀума, атта санна дӀа а лечкъина бен, атта сигарка уьш стаг ца го хьуна, гӀала юккъахь лелаш, вахкхиссина окуркаш, сигаркаш ца го хьуна, даже и хӀун ю иза цхьа бага юьллуш йолу цхьа пакет цхьа цӀе яьккхира цо. Иза цхьа случайно заправкехь я цхьана лаьттахь кхоьссина гичи, уже нехан дуй цхьа резкий реакция йолуш цецбовлуш бу цу, вахкхиссина. Ма гӀиллакх доцург ду, хӀара ма оьзда доцург ду аьлла, цхьа иштта хьалехь ду хьал аьлла, объяснить дира-кх цо, дац. Ансар. ХӀа. Хезаш вуй со? ХӀинца хьахийнарг дац, хьалхалерчун хьаьжча хӀинца. Со дика ца хеза? Хезаш ву хьуна, Абдулла, хьо-м хезаш ву. Аха. Ансар, хезаш вац те? Хезаш ву хьуна, хезаш ву хьуна. А вуй? ХӀинца хьахийнарг дац, хьалхалерчуьнга хьаьжча хӀинца дуккха а болу нах, мажош лелош хилар, боьрша нах. ТӀаккха зудабераш, йоӀарий, зударий, в общем, хьиджабаш лелош хилар. Адам дин тӀе гӀерташ хилар, дин Ӏамош хилар, дин девзаш хилар аьллера-кх. А цхьаболчарна, хӀинца оцу пехотинцаша кӀез-кӀеззиг деш, то есть нах дин леладан аьтто беш бу аьлла хета. Иштта чохь вай дара. Делахь, дин лелош, цара лелош долу дин, цара лелош болу аьтто, хӀинца, масала, пехотинцаший боху ца хаьа суна, царна тӀехӀиттинчара, масала, как бы нашим братьям обидно не было, к примеру, ГӀалгӀай махкахь анализ йина цара. ГӀалгӀай махкахь анализ йина цара, и нахана юкъахь авторитетный направление муьлхарг ю хьожий, авторитетный течение хуьлу иза, направление хуьлу иза, муьлхарг ю хьовса уьш. А царна хӀун го нахана юкъахь, масалан, ГӀалгӀай махкахь суфизм авторитетный ца го-кх царна, примерно боху ас. Цара ставка хӀун до? Церан ставка на салафизм хуьлу. Кхетий, церан ставка на салафизм хуьлу, и салафизма юккъе шайн нах бахийтий, шайн программаш шайн я, тӀаккха цхьацца долу хӀума вита, сан мнение ю иза, дон. Любой шу оспорить йиш йолуш ю иза, делахь суна сайна гуш долу, сайна хеташ долу хӀума ду-кх иза. И хӀума продвигать до цара. Кхетий? ТӀаккха хӀун хуьлу? Большинство за это, например, дукхах болу нах эккха бу, тӀаккха церан хуьлу: хӀокху махкахь маршо ю, тавхьид дийца маршо ю, къематде ду, милцой вайнаш, вай вежарий бу, чу баьхкина болу гӀазкхий, чутлий вай элий бу, бохуш, трибунаш тӀера. Существующий власть ю тахана, и оккупация йина болу гӀазкхий. Царна дуьхьал тӀулг кхоссина а зе ма де бохуш болу нах. Цара продвигать бо, дӀахӀиттабо, масала. И вообще проблема ца го царна. А Дагестанехь, например, именно и направление, салафизм бохучара масийттаза восстание йина, эр ду-кх вай, дох яккхий яц а тӀаьхьарчу хенахь, там, Ичкери йолуш цӀо адамаш бен юха, Имарат йолуш тӀемаш бен юха, вылазкаш йина, и ша деггина, и направление бесконтрольный ю. Цундела цигахьа на более, дон, авторитетный, более, цхьа хуьлий, возможность йолуш, дуккха а нах тӀаьхьахӀиттиний суфизм ю, масалан, Дагестанехь. Цара цигахь и выбрать йо. Нохчийчохь иштта выбрать йо. ТӀаккха и моменташ ю, и элементы религии ду хьуна, уьш массово подавлять ца йо цара, хӀунда аьлча общая картина, стабильность ю, нехан бакъонаш ларъеш ю, хьажал олий, тахана вайн меркӀел детта еш хьуьжарш ю, еш маьждигаш ду, хӀара а ю, важа а ю, шарикъат ду, тӀарикъат ду олий, хьуна а, суна а меркӀел деттай, хьой-сой шек ваккхай, хьой-сой сацавой, вайшимма корта хьалтаӀайчи, ва ламаз ца дойта хьоьга, марха ца кхабайта хьоьга, маьждигаш ца го хьуна, хьиджабаш лелош ца го хьуна, мажош лелош ца го хьуна, олий. Вайшинна чудеана долу ца валийта, кхетий? Иштта сурт ду цигахь дерг. Но хӀара тема сол гӀолехь Зеламха суьйцур яра аьлла хета суна. Я, интересный вопрос, но он, Айдина, на самом деле. Ахьа дика юьйцур яла хеташ ву-кх, Ансар. ХьагӀ де? Ас дина хаттар дагадогӀу? А, дагадогӀу. Кхин цкъа де да, гӀоле хир тхуна. Ас ойла еш. Ансар ша тӀаьххьара къамелдечунна элира-кх цо. Хьоле хьаьвсича вай. То есть, в начале 2000-х аьлла мегар ду-кх даже. Къаьсттина зударий, йоӀарий хьиджаб лело ца бахьара-кх, тӀехьа йолакх тиллара-кх, дуьйхьна дуй. А хӀинца уже молодёжи я, в общем, нехан динца бала хилар бахьана долуш, динан Ӏамадар бахьана долуш, почти ша мел верг мажош лелош ву, хьиджабаш лелош ву, муха далахь дуьйхьна. То есть, кхечу цхьаболчу нехан муха ойла хуьлу, и хьиджабаш лелаяйтар, маж лелаяйтар, цкъа мацах дуьйхьна лелайойтуш ца хиллехь а, кӀез-кӀезиг, кӀез-кӀезиг вай махкахь нехан хьал тодеш хиларна билгало ю иза аьлла. Бохург ду, масалан, дин леладойтуш ду, то есть, например, 2010 годехь маж лелайойтуш ца хиллехь, цу хенахь, возможно, там, с политикой России иза догӀуш ца хилар бахьана долуш им приходилось, дуьйхьна, или же заставлять людей, или же молодёжь, чтобы они не носили бороды. А кхуьнан жима хан яьлча хенахь, то есть и отношения Россица йолуш йолу там доверие боьдуш, в итоге, короче, кӀез-кӀезиг, кӀез-кӀезиг хьал тодеш ду бохуш, Кадырова шаьш хӀума олий, замица цара дуьйцу кхуза, масалан, тахана вай вариант яц, дуьйхьна, сразу шариӀат дӀакхайкхадан, там, независимость дӀакхайкхо, ну, мы по чуть-чуть идём к этому, олий. То есть и кхетам болуш гӀуллакх нах тӀе, оцунна муха жоп лур дара? Иза цхьа хьалхе дуьйна хьажа веза цига дац. И вообще сенгахь, суна хӀун дагадогӀу, Рамзанца примерно къамел до, иза ду где-то 2007, хӀинца точно ца, суна точно 2005-2008 цу юкъахь ду-кх иза. Рамзанца къамел до, Шен дена ца дезара и духар бах цо, иштта, вот, дословно, да, и фраза, да, шен дена а ца дезара и духар, цо дуьйцург и хиджаб ю цо юьйцург, шена а ца деза боху цо. ТӀаккха вай я нохчий духар ду боху цо зударший, хаза а долуш. ТӀаккха и лело деза боху цо. Хьовсалаш. ТӀаккха сан эццахь ойла хӀун хуьлу аьлча, хӀинца цхьа прямой я эцу хиджабашна дела тӀом хьакхайкхо, короче, да, цу новкъа велла кхара аьлла, иштта цхьа момент ю. Айза нисса и вай Нохчийчохьа и хиджабаш яржолера хан ю иза. ТӀаккха сай чохьа а доьгӀна, и лелош и зударий хилча, аса уже цхьа задуматься ди, хотя со цу хенахь 20 с копейками ду-кх сан, получается, да, там 21, 2, 3 примерно, иштта хир ду-кх сан. Дела хӀара, короче, да, серьёзно ма сан, а вот тут уже цхьа как мо дуна, хӀинца хӀун дийр ду, как бы, да, хьа а баьхкина, зударшна тӀера охьаехьа хир бу-кх уьш бохуша, эцу хӀуманна ойла волу. Ойла волуш, иштта Ӏаш волуш, цхьа ши бутт хан ца йолу. Рамзанца дӀакхайкха доккху, массара иштта тӀедогӀа деза и духарш олий. Ши бутт, кхо бутт бен кхин хан ца йолу цу юккъе. Цо хьалха ша дина долу къамел вообще хьаха а ца до цо, ша хьалха и аьллера ца боху цо, как будто цо цкъа а кхин хӀума цунах аьлла а дац, наоборот, и хӀума поддержать доккху цо. ТӀаккха иза сен тӀехула ду, масала, хӀинца цу хенахь и хан муха ю аьлча, определённый, допустим, ницкъ бу, муджахидаш бу, лам чохь, тӀаккха кхайнеш нападениш ю, кхин цхьа баккхийра ницкъаш бацахь, определённый хӀинцачуьнга хьаьжча боккха ницкъ бу-кх хӀинца вообще ца хиларе хьаьжча. Масала, Нохчийчохьа 500 муджахид валахьа, иза царна просто страшно ницкъ бу-кх. Молодёжь лам чу хьалуьйлуш ю. Видимо, Рамзанца шен дагахьа Москван хьасталуш, хиджабаш тӀехь ша охьатовлур ю, короче, дӀайохур ю аьлла цхьа аьлла, юха вукхара, видимо, шайн аналитический отделехь ойла йина, дела молодёжь конкретно лам чу дӀагӀерташ ю, дуьхьал вай еш ю. ТӀаккха тахана вай и молодёжь прижать дехьа, хиджабца а, кхечуьнца а. Цунах дика хир дац, и молодёжь вай Ӏехо еза аьлла, скорее всего, типа, вай дин магош ду, вай дин дуьхьал дац аьлла. Цу хенахь шуна дагадагӀа пропаганда ма яра, типа, шу ламаз дой, духар леладой, багӀа цхьа меттиг ма беза царна, хӀинца духар до ца леладойту аьлча, тӀаккха цхьа определённый цхьа категори нах Ӏеха ба, цхьа хӀума маго деза церан. Ай, хӀунда магош ду цара? ХӀинца муджахидийн ницкъ болу дера. Иза и ницкъ дӀабаьлла бац, тӀаккха и ницкъ бу, юха кхин тӀекхетарна кхоьру уьш. Масала, 500 муджахид валахьа, кхин 500 царна тӀекхета, это для них страшный сон. ТӀаккха хӀара 500 муджахид дӀаваллалца, короче, ни в коем случае уьш царна тӀекхетийта йиш яц, цундела цхьа уступкаш дала деза вай, цхьа жима гайкаш тӀе лагӀо еза, мало еза олий, цара, допустим, и духар магадо. Юха цул тӀаьхьа и мажош лело буьйлало вежарий. Уже и дин хьакхеташ ду-кх нахе дой, нахе хьакхочуш ду-кх иза. ТӀаккха и мажош лело буьйлабелча, хӀинца и момент, и мажош лелош берш дӀабуьгуш, церан и мажош дӀайохуш, короче, хӀума леладо-кх цара. ДагадогӀу хьуна, и тукар детта, короче, ах дӀайоккхий, ден нац. Юха. Эцу моментехь и хӀума дӀадоьдуш долуша, эцу чӀогӀа эцу мажошна тӀехь а бойла и хан ю иза. Допустим, цӀа воьду цо, цо цӀа Ӏаш вац цо, масала, там, Китайера цӀа воьду цо. Юха хӀинца юха Китай дӀа а воьдий, кхо бутт боккхий, юха вогӀу со, масала. ХӀинца и конкретно уьш эцу мажоша тӀетӀойъар бу, ну, со и кхо бутт баьккхина, масала, цӀа веача, и мажошаш кхин а дукха бу-кх вежарий цӀахь шорта. ХӀинца маьждиге вахча, и цхьа дӀасахьаьжча хьуна. Цхьа тамашийна хеташ, хӀорш, допустим, вай маж охьатаӀо гӀерташ. Эцу хӀуманца обратный процесс хӀокху суна. Эца адам, видимо, муха ду, и дин цуьнгара хьадаккха доьлча, короче, наоборот, дуьхьал долу и адам, короче, дай. Типа шийгара и ца даккхийта. Цхьа иштта и хӀума го-кх суна, наблюдать до-кх аса, хӀинца конкретно эца мажош дӀабоьдуш тӀом бу, ну, и мажош сов йолуш а ю-кх. Видимо, цунах нахана цхьа даӀват хуьлу-кх, цунах гӀар долий, масала, тахана лулахо тӀе маж лелош ву, хӀара маж лелош вац, видимо. Ну, иза тӀе цхьа а напрягать до волавелча, АллахӀа цхьана агӀо хьахоьтичух тера ду-кх цуьнан, ша лело еза олий, масала. Ша иштта и дацахь, муха ду кхеташ вац, хӀунда аьлча и хаалокх суна хӀораза а, со цкъа массаза вогӀу. ТӀаккха дагадогӀу шуна, Рамзанца цу хенахь къамел доккху, ваджиб долу мекх дӀа а доккхий, суннат йолу маж ю-кх бохуш дац. И цу хенахь дина къамел ма дуй цо иза. ТӀаккха и маж охьатаӀо гӀоьртий уьш, юха цхьана вашас элира-кх дац. ГӀазкхийн маттахь элира цо иза дац. Рамзан, короче, боролся с бородой, бахара цо. Он не смог бороду и сам оставил бороду, бахара цо, дай. На самом деле, цул тӀаьхьа цхьа жима хан йолу, и хан яьлча, эца маж тӀехула уже, видимо, и Аллахьа цхьа кхерам тесчух тера ду цунна, Дела, маж тӀехула, короче, да, цхьа молодёжь дуьхьал яла там ма бу аьлла, цхьа уступаш бохуш эццехь. Уступаш боху, Рамзан са и маж юьту. Ша юьту цо и маж, и цо юьтучул и ваджиб мехк дӀа а доккхий, короче, маж юьту, короче, Рамзанца, дай. ТӀаккха вукхара а ма юьту иза. И хиллачул тӀаьхьа цӀа вахча картина уже муха дуй наблюдать деш. ХӀинца, масала, хьан вахча, цхьа на автомате цо муха дуй, мажош начале кӀезиг хилла дера, цхьа маж хилча, цхьа сразу цхьа ваша вар аьлла восприятие хуьлура, иштта цхьа динах кхетам болуш, цхьа бусалба ваша вар олий, вежарий, иншаллах, маж тӀехула как бы дац, вай дац маж тӀехула, вай такфир деш дац, но цхьа дин лелош типа ваша ву-кх как бы олий, цхьа восприятие хуьлура. Так что хьан вахча цхьа раз а дӀа а хьаьжжи, хьуна и мажи, и сигарки цхьана сагехь гича, хьо вообще цхьа тамашийна хеташ, типа, ситуация ю, хӀунда аьлча хьуна гина дац и там, последние 10 лет ты это не видел. Вообще, мажи, сигарки вообще вместе ты не видел. И мажи, сигарки цхьаьна кхетта момент ю, Рамзанца маж йитина момент. Уже сигаркаш уьш беша, уже Рамзанца йича, короче, Рамзанца тӀус бича, тӀус беш хилча Рамзанца маж йича, маж йича, эццехьа цхьа популярный ю-кх вай. Яьлла-кх вай цхьа маж. Иза хӀун ду, цхьа Рамзанера заслуга яц иза абсолютно. Наоборот, и вай дона муджахидаш хилара, короче, дац, типа, цара и дона, и шен цӀий Ӏенош, и хилла долу хӀума дуй, иза цхьа просто так бесследно ца дуьсу иза. ХӀинца хийла дона, цхьацца вежарий бойзара суна, уьш дийна болчу хенахь, шайн дега, ненга дона, цара цхьа даӀват дича, хьехар дича, де, там, мама, там, йовлакх тӀедоха, шен йишиг цо даӀват дича, шен дега цо къаркъа дита бехча, сигарка йита бехча, и дийна волчу хенахь цара вообще и тергал ца вора цара, масала, суна маситта иштта ваша вайса суна, масала. И дийна волчу хенахь вообще тергал деш дацара, эца кӀант дуьйцург. И дӀа ма кхелхина, да доьгӀна дац, уьш молуш хила дац, дас полностью семья хийцалора-кх. Йишас, короче, и дийна волчу хенахь дац, цо духар тӀедуха баьхча, тӀе ца ду, йишас тӀедухар, нанас тӀедухар. И боху хӀун ду, и цхьа муджахидийн цӀий, и шайдийн цӀий цхьа просто так доций, как бы, гора-кх хьуна. Цо ша дийна волчу хенахь, цо ша хьегна долу къа дуй, и цуьнан плоды шай дӀакхелхинчул тӀаьхьа как бы билгалйолура-кх хьуна. Цуьнан гергарчарна юкъахь держар-кх и хӀума дуй, хӀунда аьлча Делан цхьа просто къамелаш деш ца хилла кхара дуй, цу тӀехь шен са дӀадала аьлла, ну, АллахӀ доьгӀна и нур дӀакхачадора. В общем, иза доьгӀна церан цхьа а заслуга яц, допустим. Цара уже безвыходность как бы хилла, короче, магийна ю, и духар а ду, и мажош ю, масала. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг ас кхин а хӀун тидам бина, цхьацца пачхьалкхашкахь наблюдение йича, масала, цхьа пачхьалкхехь цкъа закон ду-кх. Типа хиджаб йолу зударий буй, уьш и государственный учрежденеш, образовательный учрежденеш, цига вообще чубохкича ца хилла-кх церан законехь. Чубохкича бац уьш вообще, допустим, масала, хьо институтехь доьшуш елахь, йоӀ юй, и доьшуш елахь, иза институт чу ян йиш йолуш яц, йовлакх дӀа а даьккхина ян йиш ю-кх иза. ТӀаккха цхьана моментехь цигахь и закон дӀадоккху цара. Всё, хьо Ӏедал белло елахь, допустим, администрацехь балхахь елахь, правительствехь елахь, госучреждениехь елахь, образовательный учреждениехь елахь, и хиджаб магайо-кх. ТӀедуха боху цара. ТӀаккха цигахь Ӏаш волу цхьана бусалба вашас боху цу хьалхе дуьйна и ша йолу процесс гина ву иза. От начала иза запрет долчу хенахь цигахь Ӏийна ву иза, масала, иза магийначу хенахь типа Ӏийна ву. ХӀинца и закон юкъадаьккхича, логически, хӀинца хета деза хьуна боху цо, допустим, тӀехь хиджабаш совъевлла хир ю кху махкахь аьлла хета хьуна боху, допустим, логически вай дича, хета. А по факту дац ткъа иштта боху цо. И наоборот, и хӀума магийначул тӀаьхьа боху цо. Наоборот, и хиджабаш наха охьаехха боху. Иза, допустим, цу хенахь боху цо, и запрет долчу хенахь хьо гӀала юкъа ваьлча, хьуна шортта хиджабаш юхха нах гора хьуна кхузахь боху цо. Иза магийначул тӀаьхьа боху, шайна лаахь лелае, шайна ца лаахь ма лелае аьлча, допустим, дац, типа, и наха охьаехха хьуна боху. Уже кхузахь долу хьал хьуна гуш ду-кх боху цо на тот момент. Цу хенахь дукха дара хьуна боху. ТӀаккха цхьа ойла йича, цхьа, видимо, адамийн цхьа психология муха ю, и хӀума хьо цуьнгара хьаяккха ве, амма хьала хьайга хьайна хьало аьлча, цунна хьало иза. Масала. Цундела цхьа иногда кажется, как бы, да, и динан, и тирания гӀуле меца, и демократия ойла ю-кх. Ахь хьайна лаахь и дин леладе, хьайна ца лаахь ма леладе аьлча, наха охьакхуссу иза. Амма и дин хьо цаьргара хьадаккха гӀурди, наоборот, цу динах тасало-кх и нах. Ну, как минимум, нохчийн къам иштта ваьлла хета суна. Нохчийн къоман психологи иштта гуш ю, тӀаккха эцу хӀумано, как бы, дац, и сохранять деш ваьлла хета суна. Вай и тӀом беш а, дона, вай цхьа категори нах хилар бахьана долуш, тӀаккха иштта вай цхьа характер иштта хилар бахьана долуш, эцу хиджабаш тӀехь, хӀинца цу хенахь йижарий дӀа а буьгуш, короче, дагадогӀий шуна, типа, ша чоьта а хьоьжура ву бохуш, короче, Рамзанас къамел дира-кх. ТӀаккха къарбелира цуьнга йижарий? Валлахи, ца къарбелира, масала. Къарбелира цуьнга вежарий? Валлахи, ца къарбелира, дац, допустим. Наоборот, кхин чӀогӀа тасабелира цу хӀуманах. Цундела кхаьнна луъург чекхдаьллехьара, Путинан луъург и чекхдаьллехьара, Нохчийчохь хиджаб лелош я маж лелош цхьа саг хир вац, чекхдаьллехьара. Къамелаш до тахана, и дӀадаккха гӀоьртина, гӀоьртина, гӀоьртина шайга и дӀа а ца даккхаделла, тӀаккха шайга дӀа а ца даккхаделча, муха ду иза, цхьа дешнаш ду-кх, если, муха ду иза, если, типа, ну, революция, короче, дац, типа, хьайна цуьнан новкъарло яй ца лаахь, возглавить е революция аьлла. Цхьа дешнаш ду-кх, да. Иза ду цара деш дерг. Типа, о, маго ду шуна, маго ду шуна, типа, шу Ӏаддичахьана, шу лам чу хьал ца дойтучахьана, о, хиджаб ма магайой шуна, о, шу лам чу хьал ца дойтучахьана, о, шуна маж а ма магайой, короче. Валлахи, магор яц, цара хан Ӏуьйранна шайн и чекхдер дуй хаьий царна, допустим. Потихоньку хӀинца уьш хӀун деш бу? О, маго ду шуна, маго ду шуна, а? Аьлла, кхин и боькъал хьан чу яьржина, яьржина. Яьржина потихоньку, как бы, да, хьоьгара цхьа нуьцкъалх, типа, хьан ца ийзош иза, потихоньку хьоьга дӀакхецийта бохку уьш. Потихоньку хьоьгара и дин хьадаккха. Иштта дӀайоьдуш политика ю-кх суна гуш ерг. Савалла шу. Трансформаторш тоеш бацахь, маьждигаш деш ам бу уьш. А маьждигаш хӀунда деш ду, да, вопрос. Дика ду маьждигаш, допустим, до. Амма цу маьждиге, масала, цунах хӀун пайда бу, нагахь санна Кремльца типа дӀахӀоттош волу имам цу чохь хилча? И бохург хӀун ду? И Кремле политика, Москвай политика яц, и ю-кх цу чохь чекхйоккхуш ерг. Украине тӀом бан ваха ден, гӀазот ду шуна. ГӀазкхичарна дуьхьал валар, короче, гӀазот дац шуна. Вот, и ду-кх тӀаккха цара хьакхачош дерг, масала. Хьуна цхьа дин хьакхачо деш дац и. Наоборот, хьуна харц галдаьлла долу дин ду, иза как бы хьуна чудилла как бы деш ду и маьждигаш. Хьуна дин хьакхачо деш дац уьш. И дин хьакхачо деш хилара, цхьа прогресс ган езари вайн, допустим, да, ялах, короче, эцу чуьра, и дика ду, и сердце Чечни, самый, типа, чӀогӀа там цара дукха ахча доьхкина, масала, маьждиг хуьлуьйту я кхин любой нахала тишела. Цхьа хийла даже чувствовать деш ду, и простой наха синпаргӀато ца хилар, цу чохь и цхьа нур ца хилар цу маьждигаш чохь. Хаза ма ду, куз хаза бу, там, пенаш хаза ду, там, хӀара ду, важа ду бохуш. Уьш музейш санна ца волу, гӀолла туристаш хьаоьхуш, цу маьждигаш чу чекхбохуш, как бы, лелош ду-кх маьждигаш. Цу чу баха а ца лаьа, нормально шен цхьа Ӏибадат, шен паргӀат охьа а хиъна, шен цу чохь де даккха волуш, цу чу ваха лууш вац. Цу чохь дац, и дац, и паргӀато яц, и синпаргӀато яц цу маьждигаш чохь. Ша, и шадерг дена, и цхьа хьан паргӀат чохь Ӏайш йолу, типа, маьждигаш дӀа а дохуш, иштта под контроль шайн долу, типа, оха дина ду хӀара олий, шайн имам дӀа а хӀоттой, шайн завхоз дӀа а хӀоттой. Иштта ду-кх и маьждигаш. Рамзана шен ахча совдаьлла, Москвахь цхьа ши-кхо маьждиг де аьлла, ма доккха гӀуллакх хир дара аса нахана. И Москвахь 3-4 миллион бусулба саг ма ву, оцу кхаа маьждиг чохь ламаз деш. В любом случае, маьждиг хуьлу иза, я космический ракета хуьлу иза Нохчийчохь йина йолу, йоьгӀна йолу хӀума гӀазкхаша, вай гӀуллакх хилахьара, вай цӀена лахьара, вай талахьара, вай къам хила дӀагӀахьара аьлла йийр йоций-м хаьа хьуна вайна. И база-м ю вайгахь. И хӀора эфирехь и Салтаев Мовсар вац, цуьнга дала хаттар дагадогӀу суна хӀинца. ХӀокху тӀаьхьара хенахьа а болх ма ца бо, хӀун а динарг хӀума а деш вац бохуш, тӀехдетта долийча, Мовсар, Салтаев Мовсар по правам человека ву хаза Нохчийчохь. Хеш вуй со? Ву. По правам Кадырова бой, а, ва дукъ иза. И ву иза Нохчийчохь, тӀаккха хӀинца тӀаьхьарчу хенахь цхьа видео шех волавелла, иза цхьацца нехан гӀуллакхаш деш, тӀаккха цаьрга дон са бохуш, хӀуманаш дуьйцу, Нохчийчохь хилла проблема. Нохчийчохь дӀавигина, цхьа да, тазар цхьа да ца го. Хьо Нохчийчохь, хӀуна Ленский район дӀа а вина, хӀуна чохь лаьцна со, я пыккин яра со, я со дӀа а вина, соьга контакт язйийта, Россия принудительный мобилизация йоццушехь. Цхьа а да иштта ца гойту цара. Я со мобилизация Украине дӀа ца вахийта, ведуан со цара депортийна ю, Москва кхаьчча ФСБ дукха дорожна, йоккха стресс йина суна, мусурдан тӀаьхьа вира суна аьлла, иштта ца гайтийша цара. И иштта передача гайта, цхьаъ видео яккха, цхьа рилс яккха, Мовсар. И правозащита, и нехан бакъонаш ларъяр бохуш долу хӀума дац, и сайна интерес ю сан, цундела озвучивать деш ду хьуна аса. Действительно, проблема йолу меттиг яц, иза ю хьуна аса озвучивать йийриг. Цара хӀун до, проблема йоцчара решать дан яц уьш. Замица бах со. ЦӀа вола боху ша, ша цхьа а проблема ца хуьлуьйту боху. Хьо чу уллар вац цунна боху. Короче, ша проблемаш решить йо, хьо розыске дӀавоккхуьйту, Интерполе дӀавоккхуьйту. Короче, будешь жить, боху цо, короче, долго и счастливо. Ас боху, Замит, боху ас, хьо хьаьлла, боху ас, проблемаш ю, боху ас. Суна сайн цхьа а проблема ца хета, боху ас. Со дикача Ӏаш а ву со, диканиг юуш ву со, диканиг машен ю сан. Короче, шадерг ду-кх сан, боху ас, дац, у меня никаких проблем нету. Ас боху, цхьа проблема решить ян лууш ю ву. Ас боху, делахь сайнаш ца еш решить дан, ас проблемаш еш буьйцу боху ас. Оцу Нохчийчоь проблемаш решить ян лууш велахь, чохь бохкуш болу нах буьйцу ас бехк боцуш. Масала, Зарема Мусаева йон, короче, допустим, беш, зуда йон, типа, юьхь тӀе маӀаш бовзина аьлла, типа, чу йоьллина, типа, ду, эхь дона боху ас, дац, масала, зуда йон, дац, къаннелла чу йоьллар. И хьула дона, Иракехь, короче, дуй, шайн майройшна тӀехӀиттина дӀабахана зударий бон боху ас. Цигахь дуьнен тӀе долу кегийрий бераш дон боху ас, масала. Уьш бон, типа, хуьлу. Ас боху, со а вити боху, сан меттана ас хьуна кхин а буьйцур бу боху, ас хьуна безаш ворхӀ нах бац, иштта, давай, ас боху, цхьа пхи саг дӀавуьйцу боху, ас церан проблемаш решить де, хьо вал ма ваьллана, кхин пхеанниг юьйцур ю боху. А, не, короче, дац, уьш шега решить делур ма яц боху цо. Ас боху, тӀаккха сайнаг я ма яц тӀаккха проблема решить де боху ас. Йолчохь вега решить делуш яц, йоцчохь решить де гӀерташ ву. Ма е боху ас проблемаш, я нормально, короче, себя чувствую, короче, да. Сан Интерпол а ди, сан розыск а ди. И хьан кара а яц, хьоьга дӀаяккхалур йолуш яц, короче, хьайн ден, кхойлап долча ден, разрешение ца елча. Иштта ду-кх церан, проблема йоцчохь решить де гӀерташ, амма йолчохь хьега и шайн вообще га а ца гуш санна, короче, дац, Ӏатташ бу уьш. Къамел дохар. Охьаховша телевизор чу. Дилимхан дагадогӀу шуна. Цхьа нохчи зуда ца ялгӀийта шаьш шайн синош дӀалур ду. Типа Рамзанс иштта, Рамзанна ойла ю иза ша юьйцург, типа Рамзанс и дӀаала ваийтина ву ша кхуза баха, цо телевидени чу вахийна. Вот он боьлхуш ма бу уьш, адам, дац. Уьш хӀума вац ден, цхьа а ден дац, уьш ца белгӀийта, короче, да, делахь. Нехан наной, нехан зударий боьлхуш белахь, хотя бы цхьа даккхийрий ден дац, къамелаш динера оха, оха кхиссалийтинера оха дац, делахь, царна хьалха цхьа юьхь хӀуьтту, короче, дац, эхь хета хьуна аьлла, хотя бы дӀа а дахана, и шайн цӀенаш белгӀийтийша цхьа жимма. Хотя ца боьлхуш-м Ӏа хир бацара уьш, дац, хӀунда аьлча шу налево лелаш, направо лелаш а белха ма бой аш уьш по-любому, дац. Ну, цхьа жима кхеча во белха бан еш, да, шай дешан дай хили, короче, хотя бы белха бан еш, уже шуьга нийса харцо шуна объяснять там, шуна дукха даккхийра жайнаш ду уьш, дац. Просто шаьш дечу къамелан тӀе а товжа дац. Дела, цхьа къамел динера аса, кхиссалитнера аса, короче, дуй. Цхьа жима эхь хетий суна, короче, хӀокху нохчийн зударшах. Дац. Шу ца делхий, короче. Оцу тахана, дуй до, ненера, как бы, кӀант хьа а воккхий, и наной белха а беш, короче, уьш Путине, короче, Ӏедал бахьана долуш, цига чу кхуьйсуш бу-кх уьш. Шу кхин вариант яц, хӀунда аьлча лайш ду шу. Хотя бы аш признать да, тхо лайш ду, тхо нах яц, тхо ямартхой ю, тхо вообще, короче, лартӀахь мел йоцург ша йига ю тхо, короче, аьлла. Аша хьа алархьама, шуьга дийца хӀума а хир ма дацара. ХӀара болх бан оьшур бацара. Шайна атта дара шу, де, нах атта бар дац. Да, нах яцара шун бохуш дӀалелар бар нах дуй. Куьг айдина цхьаъ ву шуна. Абдулвахьид, хӀара нах тахана вистхилуьйтуш ма бац ахьа. Дера бу-кх, мила вац вистхилуьйтуш? Тахана Ӏатташ вара со деана, хӀорш бист хилийта хаьттича, специально хьош дела, со Ӏаттача ма деана. Бист хир бара те аша аьлча, тӀаккха цо бист хилар ца хилар разница йолчух тера дац. Бист ца хуьлуш ду. Ан иццара эр хьаллатон дац, иццара эр деана вист хир ву Дала мукъ лахь. Мистер Р. Р буквача Р, Р, да, тхума, да, тхуза. А изам дӀавахи деана хьаллатина валли. Акраман ногӀала и интерес яр. Акраман мича вац? Акраман, и ше, и хьо ше, цхьа чат яц, чу чу ваьлла моьттуш хилийти, да, цхьа галваьлла раз, тӀетаьӀна, видимо, галваьлла хьан чу кхаьчча те? Сава Ажиев, Зелимха, Зелимха лоьхуш ма ву. Муслим нохчо цхьаъ ву куьг айдина шуна гой. Акраман валахь, Кадыров чу валахь деана. Тахана, тохара санна деана, дукха Ӏийр ма дац, но через 5 минут дӀайойла шуна, иншаллах. Реза воцуш цхьа а ма вац. И хӀун ду, и хӀун ду? Ма леле, тирания, ма леле. Низам дика ву деана, дуй. 3 сахьт ца Низам, 3 сахьт ду вай, дуй? Иншаллах. Сом деана, да, тӀаьххьара деана, 4 сахьт тӀехь вистхир ву со бохуш, ца диттинера, ну ладно, ма дац, сан юххала хадик, ну. Вайна 10-гӀа сахьт ду, хӀара 3 сахьт дац шуна. Не, 3 сахьт хьалдуш ду вай кху чохь долу. Вай кху чохь долу, 10 сахьт душ ду, тимач ву со. А? А, и бакъ ду. Telegram. Telegram праваш кест суна схьахетарехь. Нохчашка хьаяла мегаш ю хьуна цара. ХӀунда? Эфир дукха еш волу дела. Уггар чӀогӀа. А? Telegram лелош беш, на мой взгляд, буй тематаш ву сан. Муьлш? Украинцаш буй тематаш ву сан уггар чӀогӀа Telegram. Украинцаш. Буй? Суна схьахетарехь бу. Ас тамаш бан, тумсош чула чӀогӀа уьш лелош балахь. Тумсо эфир дӀадагахь, буьйсанна 12 даьлча дӀайоло Ӏуьйранна, 7 даьлча тӀе хьаьжча, только что там закончился эфир. Суна нисделла хьан, масийтта. Интересный хилча, ца юьтуш. Узийцам за, сан. Дай тӀе гӀотти дӀавода хьо хьай. ДогӀанаш кхечаьрга дӀа а лой, дӀавоьду Къобаев. Да. Да, валла, догӀанаш дӀадалар бале даьлла вайн цкъа. И догӀанаш дӀадаьлча. И догӀанаш дӀадаьлла, дӀавизна со, Ӏуьйранна вообще догӀан. Ара, админ вацахь бай. Ӏуьйранна ара, некъ тӀехь вижина хьалла жукъ. Балха дӀаве. Субханалла. Государственный переворот дира, Ӏуьйранна сан ваьлча. Дика, да, сан телефон, сан личный хила. Хьуна некъа дац, и ца хӀотталаш хӀума дац, дага доццаг хӀуш некъ бу. Телефон сан личный хила, чӀогӀа хазахеташ вара со цу дийнахь. iCloud пароль цуьнгахь йоцуш там дац. Воккхуьйш вара со бӀе, телефон заблокировать. Ва дам жен боху бу, цецвара со Ӏуьйранна. Ас бахам бер шуьга бохуш. Цхьа ай. ХӀун ду цига Иранехь, тӀелетташ бу боху шен, хӀун хилла цигахь, хӀума хезаш? Иранехь болу тӀом дӀа ца баьлла хӀинца? Цхьа барт бахьаний, цхьа дам дара цига дуьйцуш. Ӏела он 5 минот. Ирин. Иран йийца хьаьжча хир ма вац со хӀинца. Дела, тховса вац. Так. Эй, тумсо хьахийча дагадеанера суна, цо чукхоьссина цхьа момент яра-кх. Собар делаш, начальник я. Короче, и маьждиг чу воьдучу хенахь, Рамзан цуьнан неӀарехь лаьтташ цхьа лоьраш бара-кх цигахь, уьш хӀунда лаьтташ бу уьш? Цхьа а кхийтирий шу дан? Хаза хьуна, Ансар, срочно хийцийша, цхьа цум хила аьлла дӀавоьссина бу боху. Ламаз кӀалдаккха дезаш положение хила. Ну, если пожарникаш хила ца безар тӀаккха. Коронавирус хила аьлла гӀоттина бу ца бахара иштта. Ковид тест. Серьезно? Лаьтташ бара иштта цигахь, МЧС белхало бара. Полный выпуск, полный выпуск ца гира хьуна? Ца хьаьжна ас полный выпуск. Ну, вай боккхий, хӀоцунах, Рамзанина, оцу йистехь болчарна массарна. ХӀо коронавирус яц, фрагмент хьаьжира. Представить, не? Якобы коронавирус юьйхьуш бара-кх уьш массарна, межа чу баьлча. Интересная новость. Аллаху акбар. Дийца дезаш шорта хӀуманаш дара вай даккха. И машенаш хӀинца лекханаш лело аьтто болуш дерриг а дац хьахетарехь, ког айбан положение. И цхьа ког айбеш верг ца хаьа суна, вийна те, велла те церан, цхьа хӀума вара цуьнан ког хьалайбеш. И дӀа а ваьлла, хӀокху машен. Царна адамийн царна машен чохь жима хилла, растяжка хила ма еза цунна. Растяжка дӀаяьлча тхан ког дӀа ца ийзало уже вукхунга кхетий. Ре, цхьа хан йогӀур ю шуна хӀинца и, Рамзан дагавеача, цуьнан видео хьаьжча, цуьнан сурт хӀума гича, цхьа ностальжи хьаллеташ вай. ЙогӀур, а? Де цхьа хан яра хӀара бохуш. Дела, Ансар, и дӀаваьллачул тӀаьхьа дикачу агӀор-м гур ду моьттуш вац хьуна цуьнан цхьа сурт, видео. Даудовс дуьтур дац аьлла хета хьуна? Даудовс дитар совнах и. Шеф бохуш болчара, церан положение къахета суна бакъдерг дийцича, цара хӀун дийр ду теша бохуш со хӀуманна. И шеф хийца везар ву церан, тӀаккха. До конца чекхбевр ма бац цхьана шеф царний. Чекхбовлур аьтта яц. Айдам шайна хууш хир ду аьлла хета суна царна. Валла, атта некъ бац хьуна церан. Шу делахь. Бац деркъ. Кому щас легко? И цхьа вацара церан цхьа Мак Мухьаммад вара иза, цхьа каймажал цхьа воккха стаг. ХӀаъ, вара. Дела, Мак Мухьаммад, хьо де а деанча, Ӏедал царна вукхо ма чӀогӀа хийцалуш вара, со вац и хийцалуш верг, Ӏедал ду хийцалуш дерг аьлла боху цо. Атта некъ лоьхуш ма бац уьш, Аюб, нийсаниг ду цара лоьхург, кхетий хьо? Нийсачунна тӀехь хӀуьттуш. Вай санна бац уьш, кхетий хьо, вай атта долчу-долчу агӀор дӀа-схьа яккхийсалуш лелаш ду, короче, дуй. Ткъа уьш ша нийсонан тӀехь бу. Жоьжахати яккха атта дац царна. Атта йоккхуш яц хьуна цара жоьжахати. Мак Мухьаммад бакъдерг дийцича чӀогӀа опасный персона хилла. Веллай, велли? Суна вац. И вор чӀогӀа боьха адам хилла, боьха хӀума хилла чӀогӀа. Молли ансамбль чан Ӏабид. Анса, хеза укхун дац там. Цхьацца хӀуманаш хаьа цунах лаьцна, цундела бара. Хиран ду чо. И цунах дуьйцуш хӀуманаш хезна. И, по-моему, со гал ца ваьлла, и велла дуккха ма яций? Цкъа цо аьлларг и дарх дуьйцуш, хуьй иза, цкъа сперва шу ерш сотка шераш, уьш шераш, дух сотка юкъа елар, короче, дай. И дух сотка юкъа елча хенахь, цо аьлла бахара иштта, типа, хӀун да, намёк еш, со иштта Рамзан хьалха, как бы. Иштта фарнаш хазам юкъа аьлла, короче, дай. Цхьа хьайга ваша сотка хилчух тера ду, и дух сотка яц, иза шена эцийта, короче, вай проброс еш хилла кӀант, дай. Оцу сотки тӀе дух сотки фарнаш дехкалой те. Да, да, иштта дарони, да, да, да. Да. Нийса вогӀа, да, суна дицделира. Алама олба. Шаид-Хьаьжин ученик хилла вац хили, по-моему. Терда хилча, да. 42-й, 3-й, Размер 4-й мило ю аьлча, мачи летом. А, да. Маш, монаш лира, 42-й, 3-й, 4-й лира шабар. Выдвижной хилла, антенна санна ког. Алло, конец. Аьхкенний, гуьйренний Ӏан тӀехьа аьлла дара цо иза. Носки хьаьжжина дуй. Абдулвацар, конец тон. Свободный микрофон не бац, он приготовит. Ну, свободный микрофон латор, латиняцар вер. Латочхана. Айса хӀумма дацар окча. Куьг идеш ца вамур. Суна Акраман хьавалер. ЧӀогӀа сан некъ Алшо Акраман. Нагахь санна хьайн микрофон айа куьг айлуш дацахь. Алло, со хези? Хеза, приём. И куьг айлуш дацахь цуьнга, цо обратная связь езачхьана спикер дӀатосур яра цуьнга вай. Хаза Ӏийр дара-кх вай, валлахӀи, сов девр дац вай къамелехь, хаза хаттарчун жоп луш дан. ХӀума дийр дара-кх вай, вала, Акрама. Зен, хьан связь вон ю те, вон массарна хеза те, суна хеза? Зен, вон хезаш ву. Хезаш вац вообще. Цо хӀун аьлла шуьга ца? Ансар, хези? ХӀаъ, хеза. ХӀинца хези? Хеза. ХӀинца хеза. Нормально. Серьёзно, да. Лимит дӀаяьлла, секунд лимит. ХӀокху чу а веана, хатта душок ца тоьшух тай ду. Оцан дӀабал хеттарш до цара. Хеттарш кхуьйсу. Цо чохь деш дац хеттарш. Аш заблокировать бо боху кху чу веанарг, бакъо яц, нийсо яц лелош, харцо ю бохуш лелош ерг. Ва цкъа заблокировать виний кху чохь? Со боху а? ХӀаъ. Со Джамбетов Хьусайн заблокировать вина, цхьаммо веш а вацара. Ас кху чохь цхьаммо заблокировать виний? ТӀаккха хӀунда дуьйцу ахь кху чохь заблокировать ван бохуш? Дела, и Акраман вац иза нахчийн гӀуллакх юккъе хӀунда гӀерта олу нагахь ойла кхоллало со бакъдерг дийцича. ХӀунда? ХӀунда цо хаттарна жоп лур дац хьуна. Дела, кхоллало иза нахчий шайна, шайн истори йовзуш хир ю царна. Нахана а йовзуш церан иза. Ас серьёзно боху, цхьа кхин а нах а бу-кх вайн цхьа. ВаллахӀи, уьш цхьа лахара хеташ шайн церан цхьа мах а дош, я уьш цхьа, масалан, боху, суьйле хилла цхьа лахара хеташ. Ну, со ца кхетарг, валлахӀи, серьёзно, постоянно суна дагахь хуьлуш долу хӀума ду, ша цхьа кхечу къомах волуш волу стаг ву, ша волуш долу къам хӀинца, масалан, боху, суна-м эхь хетар дацара, со мисчу къомах хилчи, сан дай, масалан, сан деда, сан дедеда, иштта хӀокху къомах ву со аьлла. Суна, наоборот, нехан къоме со вилла эхь хетар дара-кх, со, тем более нахана хууш долуш дац, хьан юьртахь, махкахь, тӀаккха хьо мила ву, муха ву хууш хилча, цхьа ас ойла йина-кх цу хӀуманна, делахь цхьа оццул чӀогӀа цхьа нахчийн къоман са а гатдеш, цхьа нахчалла луьйцуш, цхьа нахчийн хьал дуьйцуш, действительно, цхьа дог лозуш, нахчийн къоман дог лозуш нах бу теша уьш олий хеташ. И верг, кхин верг дуккха а бу-кх уьш. Уже масийтта поколение Нохчийчохь Ӏаш хилча цхьа. Делахь, сан цӀа дуккхара аьлла воллуш хир ву-кх. Делахь, шен цӀа а хилча, тхо ша Ӏад вуьтуш хилча, шен гума бохуш ца хилча тӀаккха, шен гӀуллакх доцучу юккъе а ца гӀерташ, шен доцуш долу хӀума кега а ца деш, Ӏад Ӏийча бакъахь дара-кх стаг. Хазам дара иза иштта дича, гӀиллакхехь хир дара. Хила накъост хила боху я кхиберш санна. И дог ца догӀуш буй техьа нохчий? Дог ца догӀуш верг-м. Шо схьакхола дела валийта аша йомаш дийцина. Хо, хо. Хаза кантон кечлан вахо инца дай. ХӀу дичи и Мустафина вад витлуш вац вайга оле вахо. Самый неудачный проект ваьлла, иза церан через. ДӀадолхина гена долуш. Вай, вай, Абдулвахьид, цул чӀогӀа дог догӀуш ву бо я. Ай, дӀаерза вай. ГӀийбаташ дийр дац аьлла дара вай. ГӀийбаташ да. Абдулла, тхаьш дӀайовр ю хьуна, жим забар ма йина хьайна лаахь. Суна проблема, давай. Совслуш дуьйш? Хеза, Анзар, дӀайуьйш кнопка Абдулвахьидигахь бен яцахьара, кханца. Зара чохь хир мегар вай. Шайн гӀоле хеттарг де дӀайи. Туьйра ду аьлла хета суна. Шайхан, нехан ца иштта. Нах да, 300, под 500 кху чохь, 1300 вукху чохь, вукхуш боцу. Баш. Уьш хӀун ду хьуна, Ансар, кху Мустафино бохуш вац кху чуьра? Оцу Мустафино компьютер чу ваккхош нах бу. Кхетта. Деррис. Лица деш хӀума дац цара. 40 компьютер, цигахь бохург 40 суна зата, 40 компьютер хилча, 400, цхьана компьютер тӀе итт мотт ваха ваша иштта. Ши Хеш вацара ю. Шаг бу ю. Хьава гур интересный ча, дӀадерта. Эй, вообще, приват вахет хаян. Аса Мустафино, и цхьа сурт карийна, цунах цара и мел еш йолу. ХьогӀун, хеза, хьогӀун и сурт делча, дуьхьа, ю ашло дарит я цара, нормально сурт делча. И цхьа сурт бале делча тхуна боя. Я, де, царна, шен лайк, халхара сан, максан царна. Иша, лорса, ца хазо даьккха, сурт даьккха, дархой ашло. Я, он дуя, хазо даьккхина сурт дуя. Сурт то каро даро я гол. Ну, доккхар дукха дац хазнаг даьккхина сурт. Зак тах эц камера чолш ма ю вай гадан, 30 тысяч долларов уж паца. 40 компьютер шик ма вай, да, зак тах, да, латташ, да, хьадаш зак тах, да. Субханаллах. 40 компьютер. Зелем, хазион. Вот 40 компьютер тӀе 400 муха вовшах тухуш вахчур. Ора, кнопка дӀалаьцна цига. Видимо. Китайский мясный компьютер, цундела ду иштик. YouTube чорнаш ма бу тахта тӀетобеш, уьш ша, тим сен кхо та, шок чорнаш. Цац, цац, тагоцик. Компьютер, ца, исси, аккаунт, это, временно чувалла. Ну, да, сана, это. Дел да, со цец, со цец тена вол хаян. Хьур цӀа мац хил йол цхьа из яц видео. Цу чур цхьа хӀума хьаэций, и кега доху цара, оказывается, полный юха-юха хьоьжуш бахкаш бу-кх буй, ваха хевшина. 4 шарахь бобо визите, как-никак. 4 года надо отрабатывать, ваша. Старый видео тӀера цхьа хӀума хьаэций, йо новый видео тӀера цхьа хӀума хьаэций, вовшах тухий. Хьалха хьала элира, хӀинца хӀара бах бохуш, бахкаш бу-кх. Вай лелош дерг ду, вай а ма лело, Рамзане, типа, пхийтта хила видео хьаэций, тахана дерг хьаэций, типа, сравнивать деш. Иза леладо-кх цара. Вай. Просто цара ХӀун ду? Вай-м цхьа минотехь, ши минотехь хьаоьций, цара нийса ши дош хьахадо я, короче, дац. Юха шайгара дорисовать до цара шайдиг дац, цу тӀера дӀа иштта. Интересно. Не, вай популярный динена вай массо а меттехь материал йолу Рамзанный, вай чун тӀехь бе видеош йолчу, целый дон, 3 сахьтехь йолу эфире хьажа хьаэца дезаш долу, вай йоккха разница ма ю. Я. Кхин интересно, хӀун ду хьан дац? И Мустафина вац цара вуьйцург, короче, дац? И Мустафина ву олий, цӀац тел да, и Мустафина синца хӀун дина те олий, короче, да, чу волу со. Вообще Мустафина хьагӀин ца гӀуллакх чохь, короче, дац? 6 минутехь цхьа къамел ду, Мустафинаца вообще цхьа а связанный доцуш, цхьа нах бу-кх буьйцуш, короче. И хӀун ду те да? И Мустафинаца хӀун дина те царна да? Цхьа вон са гу ма вац цунна, вуй? Турцехь цхьанний ког керчина лаьттах кхаьчча Мустафинан коча боьлхуш бай? Африке хьагвелча бехке ву нохчий бу, цхьамма. Турцехь цхьа нах чубаьхкина. Турцехь цхьа нах чубаьхкина, Мустафинов бехке ву бохуш, цхьа чӀогӀа са голчух хила Мустафинов. Хьенан хьажа дац, цӀа вигар. Да, нормально, Ӏаш баруш, закат ца хьехадина, закат хьашт долчу хьехадина. Хьо кисан кхевдина церан. Кисан. Хосуьртанаш бу-кх вайн закат хьадоуьйтуш дац. Хосуьртан кӀентий бу-кх закат хьадоуьйтуш дац. Со связи ваьлларг вуьйцу я? Селхана ваьллера, юха цхьа примерно бутт хьалха кхин цхьаъ ваьллера дуй. Цуьнан эций я 40 компьютер? 40 эцна, кхин 400 тӀеэца йиш ю. ДӀахӀоттар дан меги? Дера мега. Мега, мега. Там дийр дацар ци бохуш, Ӏаш дархой. И дӀалуш долу закат дац, и дӀаделча, и юха рассвет дӀадала дезаш нисса ца ло цига. Ца, закат дӀаделча ваьлла, закат, рассвет ца оьцу. Аллах тешаш ву йо, MBI. ХӀа? Делах тешаш ву йо, MBI? О, забаре. Аллах тӀедиллина фарз ма ду и закат, цундела забаре мегар ма дац цунах. Да, иза бала дац. Сом и цхьа резко вистхиларе, стопроцентно царех ву хьуна, иштта ойла коьртачу енера суна. Юха вера иза, лаьтташ сурт гина, кху хӀоттийна сурт гина, иштта сурт хӀотто уьш баьхьар бацара аьлла. Бехк ма дала, цхьа резко вистхилар боху. Яхьа, тӀавана. Ма тара суна иштта, терех цхьа хӀума тара суна. Ладно, Абдулвахид, твоя взяла, да, дӀае тӀаккха. Бац дезар. Дика хир ду. Ӏетта дӀаерза вай тӀаккха. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.